Nop kingkengin na kithawi un. Tua ciangin ah December ni 6 ni i Mangkang pawlpite tawh Christmas zangkhawm ding. Tua tengah bang la sakhawm ding. Bang a le? Silent Night a ci pen sakhawm ding hi hang hi. Amau pen Manglai, Mang aw tawh sa ding hi. Mang bang ci e? A Manglai, a Mangla pen hong sa ding e. En pen ei Zola tawh sakhawm ding in ah, i nih a kituaksak ding. Tua bel nak zak lop nu ding hi. Nuam lo ding. Long lawp khuai luai ta. Tua pen tua ni zong pawllak dan mah bawl lailai ding ci ei guai. Amen. Online a te zong na lawp uh hiam? Tua ni zong i pawlpi i bup, i mi bup in ah pai sawm ding hi hang. Saturday ni hi in ah, nai 2 PM pan. Mete. Tua ni lawp mahmah na tawh kithawi khol ni. Tukum pen Christmas pen a la ding om khin a, tuate pen a sawt loin i Tulsa hong tung ta ding hi. I pawlpi mimal mah hi in ah, amau mundang ah, Pasian thupha piakna, innkuan nuntakna a om hi in, a sawt loin ah Tulsa hong ciah ding uh a, amau a ding zong thu ngetsak in ah, a hun zong nai tai manin ah, pawlpi in zong lawp mahmah na tawh kithawi ta ding hi hang. Amen. Khangnote in zong a vaihawm mah bang un ah, 27 ni pen cancer me phauna om ding a, tua tengah me a lei nai lote zong khangnote tungah na lei lai un. Na khoih theih lua, iPhone 6 hi ta leh, guitar te hi ta leh, tuilum bel te hi ta leh mete, na sia thei lua hi. A hoih vive ahih manin ah i vekpi in lei sawm ciat ding hi hang ci zong pulak nuam lai ing. Home cell ding pulakna nei ning ei. Kanaan vengah Pa Khai le Nu Vung Boihte kiangah maw. Galilee vengah Pa Kamte le Nu Deih Lunte kiangah, Zion vengah Upa Lian Kapte na i ding hi. In, i kum cin ding zong gengen kikkik leng nuam ding ahih manin ah, 28 ni pen khangno numei pawlpi in ah sazian sitna, sum sazian sitna om ding hi. Tu kha 28 ni maw. Tua ciangin ah mai kha December 26 ni pen i pawlpi in ah kum cin nei ding hi hang a, mi tua dah cih ciangtan om lo in, tuiphum sa na hih nak leh kum cin delegate ah kah thei hi teh cih hong pulak nuam ing. Tua pen thupi ngaihsut in ah i kum khat le i pawlpi khantoh nading, vaihawm nading ahih manin ah i delegate ni pen vai dang i hawm het loh ding le nupi hi ta leng, khangno hi ta lecin, papi hi ta lecin, tui na kiphum khit nak leh tua tengah me kipia thei in, kamgen khuan zong om in ah vai zong kihawm thei hi cih hong pulak nuam ing ei. Tuni hong kikhawmte nakpi takin ah lungdam in ah, mailam ah zong kikhawmkhawm zel ni. Tua ciangin ah i hun man ciang pawlpi in a vaihawm ahi zong nek le dawn ding mete om ding ahih manin ah, tua tengah ne lo dawn lo peuhmah in ah i ciah loh ding hong thum nuam le hong kho tentan hi ing. Tuni i pawlpi ah pualam khanna Pasian in thupha hong piak i talent tek kibang lo in ah, pawlkhat pen lasak a siam om in, music tum siam om in, thugen a siam om in, vaihawm a siam om in, piakkhiatna lamah a hat om in, tua teng i gawmteh pawlpi khat kihi in ah Pasian gam zai in, tua sung pan ciamnuih lam zong a siam mahmah Topa'n khat hong puak hi. Pa Khan Lang pen, lawm Khan Lang ci ding hiam, U Khan Lang ci ding hi in ah, amah pen ciamnuih lam nasia lua. Pa Lian Kap tawh, Za Lang Mung tawh, tun, phoih thum, Pa, Tapa, Kha Siangtho dan a, tua teng thum a nei ta hi hang. Pawi khawng i neih ciangin ah eite i lungnop nading mete, i lungtai nading ah hong makaih dingin ah khat Topa'n hong puak lai manin ah tua Topa tungah lungdam i ko hi. Mailamah kivakna tuamtuam a haute pen khupdetna le thungetna tawh muakmuak lai ding hi hang cih zong pulak nuam ing ei. Kei tung pan kong pulak ding tua teng hi inteh, lungdam. Mabanah i seping tam ahih maninah limtakinah thu ngenin Topan cidamna hong piak nang Topa inginah thu ngeninah kalsuan khawminah i pawite kuamah absent thei lo maw? Paikim sawm tek ing hiang cih hong pulak nuam ing. Tuinah Pa Lianpi Nashville paninah hong pai hinah lungdam kohna ahi zong, tetti panna ahi zong amah muakinah Jesu min tawh amah sam dih ta ung ei. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei. Nong hun pha hong pia thei. Pasian hong piak kawmkal ah nong hun pha hong pia lai na hih manin ah pawlpi tungah lungdam mahmah ing. Kei kong pai pen, Sia Hang a zui hi in ah tu bang a, ama paina popo mawtaw tawh a puak a, a kingingsa a hong kithawikhia hi. Kong kithawikhia seihna pen a hang soi paih tong in ah. Kum 19 sung hong tui pen ka zat ziahziah leh khang zel ahih ciang ang tai zel e maw. Ina tui, zu bekbek tawh ka kinuntak, ka nuntakna pen nungkum May kha 21 ni-in ah khawl taktak tawh ngei ci-in ah khawl sitset dan a ka om ahi ve. Ina, Topa aw, ka nuntaknate, ka mawhna zu pen nop mahmah napi-in zong i tha zong hat, i nek laitak i lung zong nuam, i ihmut zong nuam. Hong tam, a tu a nuam ciang bek hong hi loin hong tam deudeuh, hong tam deudeuh in hong tam deudeuh ciang a lung nuam lei kisa zaw hiam, i ci i sa zong kihat nawn lo zaw hi maw. Ina tu la sawtpi hong om, tu kawmkal ah 21 ni-in ah zu ka khawl leh Topa, ka mawhna zu ka khamna hangin ah leh zu ka nekna hangin mawhna khelhna tampi ka nei a, hihte sempoh hong maisak in lan Topa. Ka zu zong khawl ing ka hih ciangin ka sih leh lah ka khang laksak in. Ka nuntak leh ka nuntakna bekbek nangma minthanna hi ta hen ci-in ka ki-ap hi. Topa in ah, ka thu, ka mawhnate hong maisak takpi in ah zong a ta mah in hong ciamteh, himah taleh Satan hong haza in 21 ni ka khawl suak pen ni tam, kum tampi a khawl nong sak leh ni thum a phak ciang si ziau ka hi ve. Satan in hong haza in ka hute hong laksak in ah, ni thum ni-in ka hute bei. Ahi hang Pasian in ama minthanna in a hute hong pia le in ah, khua ka nak, khua ka nak, ana ka nakna, ka nak thei le a. Tu panin ah emergency a kisam pen zato mawtawte bang inn pualam a tung pan lai, kei khua phawk ta in ah, ambulance tungah a lengte tuang kha loin keimah le keimah khe tawh pai phei in zato mawtaw tuang phei viuviu ka hi ve. Hong pai nawn lo tong ka ci leh hong sam khin lo ciang zui veve in ci zui veve. Pasian damsak veve. Ahi hangin ah kei vak valval a ka om hang ka zu nek pen kum 19 bang ahih cianga kei neksak a mang nekna na nasia zaw in ka sung pen nasia mahmah hi. Ka sungah ka sinkha pen a vuan a thut, a vuan i sin, i an nekna i vitamin teng sem pen, sem po pen ni, minute so, nai 24 sungin vei khat phimmuk cia lut in ah, 48 sungah phimmuk cia mah khat tulkheh leh pan hi. Tu a vang bit ahih ciangin ah, tu in na sem loin ka ngilte sia a, ka sinte khang. Tu pen ka sih zawh, 23 ni ka sih pen May kha hin, June kha 12 ni-in ah zato ka tun ciangin ah, a vekpi in kician pan a, zato ah ni 13 om in tu lai pan tuak leh in ka sung teng sia hi ci-in ah, tu tawh zato ka bok pen vei khat kal in ciang pai leh in ah, ni 17 bok leh hing. Tu lai panin ah a vekpi in Pasian in zato siavuante zangin hong damsak hi. Siavuante in zong amau siamna a zat uh pen Pasian nasepna a lamdanna khat teci hong pang tongin, ka si a bei pen kulukut i ban pan hong sun pen lut thei nawn loin ka singuite keucip in kimatcip in ah ban pan a zatui lut thei nawn lo. A si tu pen misite sang a si zaw hing. Misite bel zong pai thei lai ing ci mai tawng a khawl le khawl thei po. Kei pen khawl cip. Ciangin ah, ka sunga ka ngilpi sung mun nih a ting om in ah, tu a ting hi lel la, mi za ah 50% bek, 50 bek ki-at thei in, 50, 100% ah a koih leh ciang khat bek nungta. Tua ahih ciangin a mun tawh a et uh ciang siavuanpa bang lau lei ta e. Ka si, ka zatui la lut nawn lo, mihsi hong pia in hi leh tu at thei ing a, mihsi hong pia leh la kei khang lo nawn lo, a ci leh ka site, ka sate pongman nawn lo. Tu laitakin siavuanpa launa ci leng, ei mihing khat i, a site i temperature amau, a teh uh ciangin 20 le 18 bek om ci hi ve, misisate. In kei pen 10 hi lalai, a site sang si zaw lalai. In amau pen siavuanpa lungkham le, a mai-ah khua-ul tul zihziah in ah, ka sung bawl nuam ahih ciang ka hi teng pan ngat in ah, a man lak man leng, wifi tawh na khat man leng bel hoih thei mah hi ven, maw taw, Bluetooth hong tawh zong in. Hi teng pan ngat in ah, kulukut pen hi lam ka khut pan ngah nawn lo ciang hi ka ngawng pan ah hong sunsuk in ah, sisan zong hong tuan, kulukut zong, zatui teng hong tuansuk in, ka ngilzang pen i Kawl pan ah ensuk leh ngilpi dong a ki-en thei pen hi lam pan hong vut koi ci lut ziam ci leh a ngilzang hong zong a samsuk lai tawh maw, tu sungah hong en in ah a sung teng na puah thei uh. Tua a sung ka ngilzang zang pek a puah hi in. Hi mah ta leh amau puah theih, tu ciah a kihih thei lo pen ka sin le ka ngilpi kawmkal ah tui paisuk in hi tengah paisuk in hi lam pan. A mong hi lamah om in, a lu hi lamah om in ah, a dung tengah om hi. Tu pen amau siamna tawh phimpi tawh a lak sawm ciangin ah, kulukut thawlpite, ei lam a thawlpite ci mai tawng ei. Thawl li le a lang peuhmah pha ang hi ci-in ah, a lang thawl guk tawh kinging in. Tua a thawl gukte lak panin ah thawl khat pen a tawi tan hong bek ngah panin ah a sung na le ahih ciangin ah a phim a dawhkheh leh a phim pen amau dawhkheh lian leh vok mei kawi bangin ah kawi mangin a phim pen hi tan bang a phang pen amau le amau zong a vuh zawh lo uh, sekkhu dan mah tawh vuh suksak in ah tu na tawm zong ka phimte kawi mang. Ka sung a ngilo lei zaw ai ta ngam, kei a ngilo lei zaw ta ngam thei lo. Ahi hangin ah Pasian nasepna hi. Amau pilna tawh lakheh thei leh siavuante hi, siavuante hong lakkhehsak hangin ka sunga tuite bei ci-in ah ka sosoi ing a. Hi mah ta leh Pasian minthanna a kilat nangin a phimte kawi in amau lakkheh thei lo pen a thu in zatang ne, zatang ne lecin hong ci-in ah zatang zong ka ne mah a. Sa 7, sa 17 ni a ka tuakkheh pen December ni 4 ni ciang hong zatang ne ing. A yang amau kum khat pel lo neng ci-in ah a tu 11 sa in zato ka kilah leh bei ta ci. A tui la bei, ka sinkhangte lah tu cih na sia nawn lo pongman ci. Na sinkha bel pongman na hon zatang ne lai in ci-in ahi zong Pasian in hi ka tui pen beisak thei, phim tawh a kihup hi lo ahih ciang ci ka lungdam le in ah, Topa kiangah lungdam ka koh ciangin ka lungdam le hi. Ai ci leh hi pen Piancil a lian 1 a no 26 ah Pasian mi a bawl laitak a cih pen ka lungsim ah Sia Li Lian in ah crusade bawl tu lai ka zak ciang Pasian in mi a bawl pen am a lim le mel sun a ong bawl hi a cihna ka lungsim ah ong suak in kei a nang a piang hi lo. Zu ka nek manin ah na ka hih ciangin ah kei mawhna hi. Pasian ka mawhna ong maisak a hu ong pia le ahih ciangin ah dam khin ka hih ciang hi zatangte nek kul nawn lo ci-in ka nusia hi. Amen. Pasian in no zong natna om leh tu bang upna ong pia tek ta hen. Ang upna pen ei lungtang sung bek a om in khat le khat kisoipih seh hi aw. Ka thuak laitakin min zu khawl in ciang zong hi mah ci ziau lel, ang khawl tuan lo. I khawl ciang zong kuan na zu na nek o le si taw cing cici na pin amau ci hang a kikhawl hi tuan lo. Pasian i biakna, i biak Pasian pen i lungtang sungah a om ngeungau le i lungsim, lungsim sem poh tawh, hatna sem poh tawh a ci pen. Nidangin Pasian bian ka papai hang, zu ka nek zawh kum 19 bang a phak hang, biakinn zong papai, pawlpi upa zong sem. Pai veuveu lel, sem veuveu lel, a yang i lungsim taktak a om lo hi mai tawh ka ci ciang a, ka phawk ciangin zekai ta ka sung bang sia khin hi. Ciang a, ka mawhna pen tam lei, kum 19 sung bang a, a tam lei pen Topa koici hih thei ing ka hiam? Pasian deih koici sem thei ing ka hiam? Ci ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut ciangin Topa ong lung, ong dam lehsakna mi kiangah soi ziau lel tawng e cih ka lungsim ah om e. In December 7 panin ah ka lawmte kiangah nap lo pipi mah in ciangkhut tawh ko Nashville a pawlpi tutuamte kiangah lungdam ko, Topa in lungdamsak hi cih bekbek a soi ing a, biakinn tengah pai ka kawi. Ong let khan lo zong om veve sam. In a pawl kibang lo i cia maw? A kibang tampite nong let khan in. Ahi zongin ah tua ka vak ka kawi leh hi pen Nashville sung bek lo a ngam, ei America ngam sung tengah vak nuam ing ci. Lun tawh ka zi tawh kithukim in i le bang le ci-in ah, March sa 27 ni-in amah sushi zialsak in ah company ah ken kei sem. Kei na sem zo lopi zong kuan tantan. Ka deihna pen mawtaw khat lei ing, sum cash tawh lei ing in ah, khat pen inn a nusia ing. Kei pen ken vakpih lel ing. Tu pen a khua tutuam ah pai kawikawi ing, Topa hong damsakna thu tangko ung ka cih hi. Tu leh ka lawmnu sai, susi sai lah amah sep loh phamawh ahih ciangin amah nutsiat kul zel, kei bek hi leng lai thei lo. Khat kei lah a dam siang hi nai lo, khat bek in zui leh ci ka lungsim ah om om in ah, Lun tei, Lun i a upa tapa, Hau Do Kap tapa cih, Cin Lian Khai, Khai Piak kici om. Ko a om khawm, amah lah zingsang la thei lo, nitak la thei lo, a lumcip. Hih peuhmah anan sam ing ci leng la sam thei lo. Zu khawl in ci leng la khawl thei lo. Ahih ciang ci ka ngaihsutsut in ah, ka ngaihsutsutna, kei zong ka lungkham. Tua leh vei khat ka cih nang thei nawn lo. Inn in zu neng. Kuan tam na zo zo kidem ing. I khawl ciang ni a khawl ing ci. Ngen ne lai in ah, nuihsa lai ciang a, ken puak pai in ah, pai neng cin nek sukpih ka, ka ngaihsutna tawmvei bek, kam khat kam nih bek neng ka cih leh tawmvei bek na hei lo in maw. May 16 ni hong pan ka nek pen, tua siang tun ma dong, kong zuih kheh ma dong uh, ne leh suak e. A lai sai. Amah a suaisa kai ciang a, nitak a khamtak a ka nek pen a zingsang ciang peng nawng leleu e maw. Tua peng nawng ciang PC kisam leleu. A PC ci leh sun hong tung leleu, nitak tung leleu. I bel piang sei mahmah uh ci ciang a, siang pai tak ciangin ka mawtaw zong lei man nawn lo kai ciang a, i le bang leh ko khuapihte pau leh bung le bang leh Jesu si a ci dan in ah, i le bang leh cin kisawi khe in ah siang zui tawng ci. Amah zong zui nuam lo. Nong zui o leh tu pan kipan inn ah om nawn lo. Ka ngang in hong hawlkheh zong ci on lan, ken hawlkheh hi lo. Zu ne ing a, hih lai lulum lai na hih leh na puanlom teng lan lan, tu mahmah na utna pai in. Zu ne nawn o tong, nangmah hong zui tong nong cih leh na puan teng na ut bang koih, na ut tatan om sei inn sungah. Ang ken hong tei lo. Pasian kiangah zuan ing hiang ci. Ut mel lo, zingsang 10, nai 10 hong a ding pen ding thei lo, nai 10 a, a puan teng amah zong kisawp man lo cia puan teng bel kilom zia le maw. Tu puan sawpna puaksak in ah, amah sawpsak in 12 hong a man nai lo, nai 3 hong ciang a, Charlotte a siapa delh. Lampi ah kingal ngin na cin sawlawng mah puan ne to ngak ngak lai. Ciang a, siang hiang ka tun uh ciang, siang bangin tangval takpi, camera zai a sawl phone te, handphone te, ya cell phone te tawh. Man zai in ci a ci leh, man a zai in pen, cici kal kal ai ciang a, tangval takpi ya bang ci a, mah bang a lungkham le maw siapa. Amah sang kei ka lungkham zaw lai a ci, zu khawl vat ai ciang a, tuk ngawp ing hong lau lai a. Tu leh kei zong lah hi veve lai, ahi zong a tun Pasian in hong kemin sa nih bang Sia Hang hong zui thei ing. In Khaipi zong sa khat val, tun kal nihna hong in a khawh a inn ah ka sak zawh. Ina amah zong teci hong pang in ah, ngang aw, Topa in hong kem hi. Nidang in ah Pasian in, Topa in kei tu bangah hong cingpa cih pen Lai Siangtho ah mi upa tampi in a sosoi hang, sia tampi in a sosoi hang. I ngaihsut taktak ciang, hih ci a thuthuk i muh taktak ciang bel hong kepna lamdang le hi ci-in ah teci hong pangin ka lungdam mahmah ahih ciangin ah, a sum la kisam, a nute la kisam, a i sum kisam ahih ciang nang na khawl in ci-in kei hong tai leh. In, kong paina hang, tua cianga kong paina hang pen Pasian in damna hong pia uh leh lah kei a sing hi ta, hell khuk bek hi lo in ah, lei zong a suak mang hi a. Ci ka ngaihsut ciang kei sep theih i mah om loin Pasian nasemte bekin, amau khe bekin kizang thei leng ci-in ah, a sum nei, a pai nei ci zong lo. Sia Hang kiangah zong ka mawtaw om, hong pai phei tongin datsi man ing pen ken nei lo, na ngah pawpaw om leh lah nangman nong sun zawh leh hong zuizui ing ka cih leh Pasian nasepna muang ngam poh leng om hi. Datsi man tawh lungkham un, palian pai phei in ci-in ah zui phei in tun Sakosa 12 ni-a ka pai pen tun, sa nih bang val ta maw. Topa in ngompih, ka nuntakna zong tampi kilamdang. Topa Pasian, i biak Pasian in minthanna le vangliatnate a mantang tawntung ta hen la, hong pai mimal, ka aw a za mimal sempoh in zong Topa kiang zotna in nei ciat ta tawng. Lungdam ei. Zak nop ei mata, Topan, pa lianpi, Topan thupha hong piaksak ta hen. I zak kammal tek hi a, i siat laitakin sia hi mah hang, ahi hang Topa i it tak ciang, Topa i itna in hong zem tak ciangin ah tun nidang a a sing bangah i zak pen tun mit tawh mu khut a lawnin hoih cheuchau in ah, Shahrukh Khan te maw, mah bang cheuchau tai meh biak Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topan hong damsak ciang kidam hi in ah, Topan hong cih ciangin, ama cihna i zuih ciangin ah, aman eite damna tawh hong tuamin, thahatna tawh hong tuamin, thakhauhna tawh hong tuam hi. Halleluiah. Hai le i vekpi in ah i ding teh, hai le i vekpi in ah ding to zeizai dih tawng ei. Dam zo, hau zo, leiba loh zo Jesu hangin ci-in ah awng ziahziah hi hang vei thum maw. Dam zo, hau zo, leiba loh zo Jesu hangin ci-in ah vei thum. I khut taklamte lik in ah awng ziahziah dih tawh ei. Khat, nih, thum. Dam zo, hau zo, leiba loh zo Jesu hangin. Dam zo, hau zo, leiba loh zo Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba loh zo Jesu hangin. Halleluiah. Khut beng ziahziah. Amen. Hei, na ding lai, na ding lai, na ding lai uh. Tu banga kimawk hun sei hi lo. An ciangin ah sia hangin hun zang a, amah deihtan i mai-ah amah nai khat zong i thei, nai lang zong i thei, ding hi ta zen ai cia, tuma ei ding khawl ing i ve. Topan tuni-in ah Sia Hang tungtawnin Topan nang tungah thu hong pulak ing hi. Amen. Limtakin na ngaih a, limtakin ama thu nungta na zak a ahih leh, na zak sawm a ahih leh, Topan na nuntakna hong kilamdangsak ing hi. Tua ahih manin Halleluiah ci-in ah vei sagih Topa Kha Siangtho le Topa zating Sia Pai Muak kawmna in ah Halleluiah vei sagih awng ziahziah in khutte sanglapin awng khawm ziahziah lai ing. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Khut beng ziahziah in ah Sia Hang Muak in ah amah na deihtan hun zat nangin ah Jesu min tawh sam pai hi hang. Halleluiah. Topan thupha piaksak ta hen. Amen. Kha le nakpi takin ah lungdam hi. Tuni cidam taka hong kimu kiksak i Pasian hong kepna kicing hi ci-in ah sanggam u le nau, nu le pate tungah a masa in ah lungdam hong ko masa ing. Hih America Tulsa kong tun cil June kha ni 4 ni hi in ah, tua zawh nipi nihna, nipi masa pen ah, hih pawlpi mah ah i siapipa Sia Kap Mang ahi zongin ah, sia dangte le upate, i pawlpi mite phalna tawh hun zangin ah, tun va vaksuah in ah, state 14 ka va phak khit tak ciangin nong thungetsakna uh le nong panpihna khempeuh uh kigawm in ah, Topan cidam tak hong tun kik hi ci-in ah, noteng tung le i Pasian tungah lungdam hong ko kik ing. Topan minthanna tang masa ta hen. Kha le Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing. Late 33, tang 12. Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dinga teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi. Pasian kammal tungah thupha om ta hen. Mun khat sim lai ni. Johan laikhak masa a lian 5, a neu 12. Tapa a nei mi in nuntakna a nei hi. Pasian Tapa nei lo mi in nuntakna a nei kei hi. Pasian kammal tungtawn Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khai le lungdam mahmah in ah, America nong panpihna uh hangin ah state 14 sung ka va vakna ah Ei mi sanggam mi tampi tak zong tawh va kimu in, tha zong Pasian ompihna tha thak zong tampi tak ngah in ah, ka lawmte in ah a vakvak hiah Sia David Kham te pawl, Sia Pau Lian Mung te pawl, Sia VC Mang te pawl tawh ka kiho leh love gift khawng tampipi ngah uh ngei, guitar khawng, keyboard khawng ngah uh ngei, amp khawng ngah uh ngei ci. I gal liam lai-a labu at pa Sia Pa Kam in ah, kei bang iPad khawng bang khawng ngah uh ngei ci. Gengen in ah thuphate hong gen teh kei na nuam simsim in ah, ahi hang ken tuni in ah Pasian hehpihna tawh bang hong puak a hiam cih leh lianpi hong mu ing. Halleluiah. Amah pen a gengen mah bang a kum 19 sung zu a na nene khat hi mawk in ah, zu nene tawh kibang napi in ah cih bangin ah, zu in amah nene in ah, a gil mun thum vang in ah, a gil vang mun thum a van banah siavuante in a etet le a bawl nadinga a liangko pana vut thuah suk lai in ah, sikmolhpi khen sukin, a gilpi bawl nadinga sikzawlpi khat khum sukin, a zunekna tawh siavuante vuhna tawh a vang lo dingpi pen mun li bang vang in ah, si dinga kithawi, bangci ding hi a, a kibawlna bekbek in ah dollar in ah 235,000 val bang bei hi ci hi. Ahi hangin ah a lamdang mahmah tu sungin ah, kei zong ka cih nading thei lo, Pasian upna tawh kei bel ka tangval no tunga kipan Pasian bangci dia piangthak in ah, Pasian na sem ka hih cianga, zu ne khawng ken vei khol lo, a duh a ne lel i kei hiam, a duh kei leh hoih zasak kei leh ngawl lel ve hen aw, a ci ziauziau pawl hi in ah, kei zong ka veina tawh thu tampi tak hilh thei lo. Ahi hangin ah aman Pasian it in ah hong zuizui, hong zuizui, hong zuihzuih tak ciangin ah, tun dena gen amah a sungnopa Khaipi tawh, Khaipi kikhel in ah, amah zong kikhel in ciah in Nashville ah, Khaipi in tun zu ne nawn loin na semin company ah lut in, tua ciangin ah aman bangbang hi leh ka kikhelna uh ci in ah lungdam in ah, Kawlgam na ciah dong na pai na peuh ah hong kha ning, hong pua ning ci in ah hong pua kawikawi in ah, ken zong la thupha sang, amau zong la sang. Sipuai hi dang hi leh khat a sup lo a khat met lo, khat a met lo a khat sum lo cih bang hi in ah, Pasian a pen a sum om loin Topa in hong metsak gai hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian nasepna lamdang in ah nong thungetsakna uh tawh lianpi peuh hong mu in hong pua ing ci in ah, zingkhawh gammial va kuankuan kul lo in ah, tun a gammial teng in ah ei kiangah hong kuan liang ahih ciangin ah, bangbang hi leh i vek in ah thu ngen khawm in ah, Pasian hehpihna phat in ah, khamangthangte a ding mah, Zomite koi ah om, zu lak a mangthang maw, kongzing lak a mangthang maw, khuazing lak a mangthang maw, a manthatna munmun panin ah a bil a kai in ah, Jesu singlamteh phungah tun dingte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tuni i nasepna Topan i mittangin hong musak hi ci in ah Pasian hehpihna phat hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah a masa in Zomite hong domto i Pasian i phatna in ah, Jesu in hong domto, kei ka lungdam lua hi, ci-in Pasian min phatna i tutsan ah nei khawm ziahziah ding hi hang. I khutte lamto in ah, Jesu in hong domto, kei ka lungdam lua hi, ci-in i hong beng kheuhkheuh ding hi hang. Hi na sa na vua guai? Hoihtakin hong dawng pah pon, hi na sa na vua guai? Duai, duai. Lo kuan kihong, lo bangci dia vai nung hun nitum kuan banga i aw khawng hih duaiduai lo. Hi sama cih bang, nang zupawng nawng hi lo, thophang zong hi lo. Pil seusau a kizem sitset na vak taka Pasian a bia dinga hong pai. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in hong domto, kei ka lungdam lua hi, ci-in ah i hong beng kheuhkheuh ding hi hang. Khat, nih, thum. Jesu in hong domto, kei ka lungdam lua hi. Khatvei lai. Na khut lap khawng pen hi thei sa mahmah keng. Zomite pen kihanthothot ding nawn lo. Gua i lecin kui tung ding a, singkung i lecin na limah mi khawl hun ta hi. I neu tunga tapidaw hi hang, milim bia lo hi hang, dawi bia lo hi hang, milim ma kun lo hi hang, a nungta Pasian a thei minam hi hang. Halleluiah. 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 Kithapiakpiak tuamtuam kul lo. Pasian phat ziahziah ding, na khutte sing ziahziah ding. Halleluiah. Ui zong a nuam ciangin ah a mei pek velvel buang hi ven. Nang Jesu hangin lungdam ing ci-in ah na meite gel na vei le na taka khai giah a guah. Amen. Ci Topa phat ziahziah ding hi hang. Hi a ci taktak ten khut beng in ah awng ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna ngah ta hen. Jesu nong dom to kei ka lungdam lua hi. Khat, nih, thum. Jesu nong. Na khawl, na khawl, na khawl, na khawl. Na khut khawng uh pen khauh tuak kei. Pasian a phatphatte in ah, a bia taktakte in ah lungsim le thuman thutak tawh bia ding ci. Hih munah kei cuisian hilh dinga hong pai hi zenzen lo. Kei thuhilh dinga hong pai hi zenzen lo. Tua na tutna zong taza zizum hi zenzen lo. Bang sung ei ta? Deihtakin ngaihtakin ci Zomite kidong leng pau nuam lo se, kidong kei leng la ak kawkak bang zuazua. Na omna bang sung ei ta? Deihtakin ah biakinn sung ci bek lo, biakinn sung ci lala ding na hi ve. Na omna bang sung ei ta? Tua bang dei ve, tu laitaka hih lai-ah guahzu daikai mei ngote khawng pen thuaka si dektaka gim tampi tak om ding. Nang hih khualum hiuhiau sungah guahzu hei hiam zong ci-a a upmawh huai lo nangawnah tu hilhial. Hih lai-ah but tawh na sik ziahziah na sual bang pen kham tunga na lupna tung sanga nop ci zaw hi. Bang hanga Pasian phat nuam lo khawnga sawlsawl a om? Na omna bang sung? Halleluiah! Halleluiah! Topan cidamtakin ah ni sagih sung hong kemin ah biakinn sung ka zuan thei a ci tengin ah khut bengin ah awng ziahziah in ah Topa lungdam ko ding hi hang. Halleluiah! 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 I Pasian in minthanna tang ta hen. Amen na cihte na khut na lam lai. Halleluiah! Halleluiah! Na khut na lapte mawk lap dih lo lai. Na liangko sing ding. Liangko khong sing thekthek ding. Amah deihtaka lungsim khempeuh tawh Pasian phat cih cianga tua bang ngap khopkhop lusu kawmkawm khawnga ciltui kai lianga akpul si ding bang dangdanga kiom dih lo ai ve. Mual milim banga khauh gega om ding hi lo ai ve. Pasian phat ding. Halleluiah. Na khutte na lam pahpah in. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang ziahziah ding, hih biakinn thawnsak ziahziah ding. America gambup, leitung bup thawnsak ziahziah ding. Halleluiah. Halleluiah. Bawhlung sui ding lawp mahmahte bang deih taka tha lai na, liangko khawng hin khalati sinte khawng deih taka diang kheukheu. Pasian phat ding pen nu tun kipan ta ding, nu tun kipan ta ding. Amen. Liangko singsak ziahziah ding. Amen na cihteh bangzah ta ka innkuan sungah sinkhamna om zongin, ka taten zong zu ne lai kha mah inteh, mangthang vakthap kha mah inteh, phamawh kei. Tua na deihte Topan thei lua, Jesu lianbelsak phot ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih ciangah amen na cihteh na liangko sing ding, na khut lam ding, na lu thum vei bang pei ding. Amen. Amen. Ku ziahziah ding. Khai kisin. Halleluiah. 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 Topa minthanna tang ta hen. Ka lungdam taktak hi Jesu hangin a ci teng khut beng in ah awng ziahziah. Halleluiah. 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 I biak Topan minthanna tang ta hen. Amen na cihteh na khut na lam pahpah in. Zogama om i lecin khut pol lianga tu le hei tawi ding, nupite bang na hei khawng pasalten singsuih nading ahih kei le hei khawng kitatsak ngakngak khol lo lai. Hei, maitang kimu mawl mema khat tawh kuan dingin. Nitak cianga na singpuak ding nang man tom. Sun thapai lo kuan, nitakte na singtom pen pua. Inn tuntak cianga mothakte bang, inn tuntak cianga singpai in. Puansawp ding teng, ansuk ding teng a buk a baka na na om. Tua pen nasepha a kisim lo. A maina no khat a kingaihsun hi mawk a. Sep taktak hi lo mawk a ve tua pen. A laihpuai no bek hi inah. Tua pen semsak ziahziah. Tua kimlai na gilpi dim inah an ne lecin. Hih monu inah nuai mothak kimlai a gilpi dim inah an ne pah liang veh cia na teknu bang git loh mahmah le hong gensia ding hi lai. Tun nang an ne vanglak lecin sa khong tawi langlang ding nang huakin gai ve cin. Hih dinmuna gilvah taka hong koih Zomite gatam zong a kham lai hiang. Zomite vaimim zong a kham lai hiang, kua kiko nading hi kei, kietneu nading hi kei. Gunkhawm khangsiah nangawnah khua a om lai nam a cite tu le tate vive hi a. Ahi hang Topan Zogamah pulpit zong a ngah lo, nupi a kawngkhawh khahpi a vakvak mel theih loh, a kikhuatkhuat teng i Pasian bia phata lawh lianga, puk lianga, kikhuk lianga Pasian a phatphat teng i Topa a phatna, a thungetna, a kikona Topa bilah za-in Zomite Topan tentan zong hong pia man loin America a lom a tang a puam a gau in a hong puak hi. Topa phatkhawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 Tua ahih maninah tu laitaka na inn na lote khawng uh Zangkung ah hong pai hong ciah kik ve. Huanzi khat i inn sanginah na innte nopci zaw hi. Tui lum om, tui vot om. Khua vot le a lum kihong, khua lum le a vot kihong. Nang tua kikala kingeksakin mawtaw parking thuna le bikha kikal nangawn nuei ci sipah mangpah ding banga li duaiduai lai. Zogam om lecin gunpang pana na khua dong a sat le a sat zah thuak mi ta zong kiteh vet lo lel. Kua elkon bangkon cihte om lo, tua tawh a sat le a sa bang thuak, a zuk le a zu bang thuak. Tua teng hong laihsak i Topa phat nadingin bang hang na khut khawng zang ngam lo? Na khutte Topa phatsak inla, Sia Kam Sen in a lasakna, ka khutte in Topa phat dinga, ka khete lamin diang dinga. Na khete Pasian phatsak in, na khutte Pasian phatsak in, na muk na kam tawh Pasian phatsak in. Pasian tawh Zomite kizom ngiat ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Na khut in zuhai tawi nawn kei henla, za teptep nawn kei henla, pai inla, Pasian tawh kizomin thungetna nei ta in. Halleluiah! Halleluiah! Pasian a nei minamte hi hang a, tun bang hong hanthawn nuam ka hiam cih leh, Pasian a nei minamte hi nawn loin, Pasian a nei mimalte hi lai ding hi. Halleluiah. Na khut lap ding mangngilh baih mah si te liang. Hi lak tuak mah si te ngeungau. Ki-awina cia leh i hun man dong bek na na mangngilh kei liang ve vua leh. Pasian a nei bang hi ding hi ta? Mimal. Pasian a nei mimal ci-in ah na omna beng kheuhkheuh vo. Khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah. Na neih taktak le na neih taktak loh hong kilamdang ding hi. Kelnawi le aktui sial, zawvaktui sial meh leng tha om cih mi khempeuh in thei ahi na. A thei khempeuh tha om lo, a nete bek tha om. Jesu in ka minam bup uh a ding hi cih theihna piangin nang taktakin mimal in Jesu na neihteh na nuntakna hong kikhel pan ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Jesu nong dom to, kei ka lungdam lua hi cinah bangmah gen kul vet loin Jesu bek mitsuansa in thakhat thu-in puak zuan nui ding hiam? Khat, nih, thum. Jesu nong dom to, kei ka lungdam lua hi. Lungdam hi, khut bengin Topa pahtawi in awng ziahziah. Halleluiah! Halleluiah! Pasian a nei taktak mimalte hi tek ding hiang, Topan thupha hong pia ta hen. Na khut lap ding mangngilh baih mah si tek, uai liang peuhmah maw. Teta zeze. Aisa na mu ngei na vok uai. Na mu ngei tengin na khut hong lam sin vua le. Lungdam ei, mu ngei bilbel uh ci ei. Aisa pen a keng mailam kikim ei ta, kikim lo? Kim maw, kim lo? Deihtakin dawng ei ke, kim maw, kim lo? Tua bang ziahziah di ei ve. Aisa keng mailam kim lo. Bang hanga kikim lo? A pian hun kiton maw, kiton lo? Kiton. Bang hanga kikim lo hiam cih leh, aisa kei bang ka neu lai, aisa lamvak khong zong mun inah, aisa kua khong zong mun inah, aisa khong to mun inah, i muh tak cianga tawmsukin la din kithawi leng amah zong na ut paksap lo vaih cianga a kengpi mailam ton vau pah lian ahi ve. A koi zaw hong kuan masa zaw hiam cih leh, a gol zaw amah zong suangtak hi diam aw, a gol zaw mah hong kuan masa ahi ve. Ka lungsimah Kha Siangtho in bang hong phawksak hiam cih leh, a pian hun a kiton, a vei a takah a pokhawm, a keng mailam a khutpi tegel nangawn pen a zat mun zawkzawk Topan liansakin golsak zaw hi. Zomite na khut na vei na tak, tu le hei na tawi nading Topan hong laihsak ahih ciangin amah phatna in zangzang lecin Topan thupha tawh hong dim ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua pen na sih dongin na mangngilh kenla, na sih zongteh vantung dongah na keng in. Halleluiah! Halleluiah! Pasian a nei taktak na hih leh na hih loh bang hun hong kitel ding hiam cih leh, haksat mahmah hun ciangin hong kitel ding hi. Johan, Lungdamna Johan a lian 11na sungah Mary le Martha te inah Topa Jesu kiangah va pai uh hi. Mawk pai loin a sanggampa Lazarus pen pata tuitakin omin si dektak hi. Niam semsem a biaphung a unaute in, "Nu ei, i sanggampa niam semsem, pata tuitak beka om, kuan lo kuansan ngam ding, khualzin gamvak cih thadah in kuan nusia ngam ding," ci ke. Mary le Martha ten Jesu nei ahih manin, sanggampa niam semsem, a ci ni hoih lo semsem taleh amau Jesu lamah pai semsem hi. Halleluiah! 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 Nang zong na ci ni hoih lo semsem, nuak gawp, zu ne gawp, kikhawm lo gawp, koi gawp, nuak gawp, kai gawp dih loin, na ci ni a haksat semsem leh Jesu zuan semsem ding hi teh. Tua dingin Zomite Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Amah a sanggam tengin gensia. Hih sanggampa si ding theih lela a, hua a sanggam numei tegel in a vei a takah aktui aktak tawh vak nung, pia nung, khoi nung ci lo a, mah Jesu kiangah pai ni lo a, bang peuhmah i mawk hiam a paikhial hi, ci maw? Amau la nuamsa mahmah. Jesu in ah crusade bawl, vantung gam hong nai zo hi, na mawhna tawh kisik un, a dahten thupha a ngah ding hi. Bang hiam cih leh lungdamna a ngah ding hi. Jesu in lungdamna thu gen ziahziah, amau tua lakah nuamsa lua. Hih takah Lazarus kiangah omte khempeuh in lah nuai ma khawngah, a sanggampa si dektakin ma khawngah a sanggam numeite gel Jesu kiangah lamlam hi lo maw? Amau Jesu kiangah, Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, buaina kinuaisiah ta, Jesu tawh tonkhawm. Hih lai-ah ci le sa tawh om Jesu a nei lote in ah nuai sanggampa si dekdek hi lo maw? A thuak uh kibang. Jesu a neite le a nei lote nuntakna kibang loin kilamdang hi. Ute naute, tuni-in ah nute pate, na nuntakna sungah mihing hihna le leitung hihna tawh haksatna na genkhop ding khat tek nei kha ding hi teh. Tua na haksatna buaipih tul vei ta lecin nang tha in kihong zo lo ding a, tua lam Topa na kha mit tawh hong telsak henla, Jesu a zuan dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu zuanin amau Topa tawh tonkhawm ning, na paina peuh ah Topa tawh tonkhawm. Hua takah ten huai Pasian thu, Pasian lai cita zong i sanggam u i le naute hih bang peuhmah i mawk ven cina. Tua kim lai-in Lazarus hong si ta, hong laitat ta. Biakinn dal si dal hong ging deng deng deng. Oi le kua si ding ahi a? Ma, a sanggamte na tai sansan. Lazarus si hi e. Mi khempeuh hong kikaikhawm, hong kikap. Lazarus si mah hi. Ahi hangin ah Jesu tawh tonkhawm a, Jesu a teel, Jesu a neite Jesu tawh tonkhawm. Mary le Martha te guak suak lo hi ci-in ah tuni-in hong hanthawn nuam ing. Halleluiah. Topa, ka sanggamnu pa uh si a cih teh Jesu pai nai zok lo lai. Nen lianpi zu nek kikkik bangin amau zong kisam pakpak zo lo hi. Ahi hang amau pai in ah si teng va vui uh. Tua zawh ciangin ah si vui zawh ni li ciangin ah Jesu khuanawl mual ah hong tung ta. Hong tun tak ciangin, koi Lazarus vui na hi uh hiam? Lazarus koi zah om a hiam? Dong hi. Mite in ah Lazarus hang a om hi sia aw ci ziau leh a man ding kim lai. Ka vui zo ni li pha ta hi. Sia laitak ding hi, uih laitak ding hi, kihuai laitak ding hi. Jesu in sia lua, uih lua, namsia lua cih nei lo a, ni bangzah pha cih zong dong lo a, amah mah ompihte in ah nuntak kikna thupha ngah ding Jesu in ciam hi. Halleluiah. I Topa kiang panin ah nuntakna thak suaksak kik theih nading ama tungah thuneihna le vangliatna om ahih manin, ama thuneihnate muang loin, Topa aw, Lazarus thokik mah inteh. Ni tawp ni ciangin thokik mah inteh Topa aw, a ci hangin Jesu nuam lo hi. Kap hi, khitui luang hi. I Topa Jesu zaw mah galkapte nakpi takin bawlsia in ah gimna a thuak hangin a sisan luang bekah a khitui luang kigen lo hi. Lazarus sih tungtangin ah Jesu a khitui luang hi. Khang khat sunga a khitui luanna bangzah in ngaihsun ding hiam cih na ngaihsun ngei hiam? Na sangkah lai-a, na sangkah lai-a, na khangualte, na lawm na gualte in hong simmawh a, hong khitui luansak ngei zong na mangngilh kei ding, na mangngilh kei hi. I Topa Jesu khang khatah a khitui luanna bang a deihna hiam? Amah in nuntakna thak suaksak kik thei ding cih pen a um zo lote tungah Jesu khasia hi. Tuni nangmah mah i nuntakna pen bawlpha kik thei hi. Thupha luah minam in hong piangsak nuam hi ci-a Jesu na up leh amah lungdam zaw lai-a, na up zawh loh manin Topa a khitui luang hi. Lazarus ni li pha khin ta. A u a naute in ah zahtak selna, maizum selna i peuh lele i vui zawh i dai kah ding, i khi nap ding teng luan khin zaw vang, tun zong ngaihngil khin zaw vang ei, phamawh nawn kei, kul nawn kei ei, a cih hangin Mary le Martha te in Jesu tawh hong tonkhawmin hanah hong pai uh a, han kongkhak panin, Lazarus aw, hong pusuak khia in, ci-in Jesu kiko a, Jesu aw a za, ni li a kivui khin zo Lazarus han kongkhakin dal zo nawn loin hong thokik hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tulaitakin na nuntakna, ka nuntakna sungah bang haksatna nei na hiam? Jesu adingin seplah khat beek nei lo hi. Kei ka sangkah lai-in ah kiphatna loin, tan lang kum khatin ongin, tan khat kum khatin ongin, tan nih kum thum simin, tan nih kum thum simin, tan thum kum nih simin, tan li kum nih simin, tan nga kum nih simin, tan guk tak ciangin 88 a zi khen tawh kituakin ah, Kawlgam Naingandaw Tapilung sang hong kikhak tak ciangin mi khasia liangin kapin ah, lai kizom thei nawn lo ding ci-in, kei bel pheisa lawt ci-in tawp ziau. Sangkah pen nuamsa petmah lo khol lo hi uh kei bangin. Pilna nei zo loin ah, mi pil mi siam a eng lo hi lo, eng mah, thusim lo hi lo, thusim mah, a hiang ken ka ngah zawh loh ken bang cih ding. Mi pen lai simin lot, pawlkhatte'n lot ngah baih in mangngilh baih, pawlkhatte'n lot ngah hak in mangngilh hak. Kei a pen lot ngah hak mahmah in mangngilh pahpah lailai ka hih ciangin kihanciam thei lo, ken bang lawh ding. Bangmah hi het lo semsa mah in ah ka khangkhia a, ka neu lai-in ah ka nu le ka pate'n ah hong muang lo, lo lawmlawm hi dih ve. Ka ute laitan pilin sangkah in ah, ka u bang pen tan 10 pen duty ah suh tawh ong in ah, sung khat suak veve nangawn, puan zatam khat a silh khawm, zasan kuang khat a um khawm nangawn pen ka u pil se in ah, kei pen pil lo khol lo se hi. Ahi hangin 92 kum tak ciangin ah kei piangthak hi. Ka pianthak tungin zong ka daupai pah sensan loin, leng bawlbawl in innkuan ah leng ka bawlbawl le ka nu le ka pa kiho in ah, hih khamsuan hang mahmah pen a u a nau a khangual a ban zo lo ding khat hi mah tawh kici in ah, innkuan ah ka zakte na sa mahmah. Papite laphuak ka sungah hong suakin, tunsung mim bang piangkim ciat a, guallai ni bang tangtua mawmaw. Guallai ni bang tangtua mawmaw, hauta sawmsial deihtua mawmaw ci-in ah, tua la bang ka neu thumang mawh in ah tua la sasa in, kei ka khangual ka u ka nau a pha lo dingin ka kingaihsun hi. Zi ka neih tak ciangin ah, zi pil beek nei leng kei hai tawh ci-in ah ka ngaihsutsut kawmkal in ah, Topa'n zi hong piak tak ciangin, ka zi kiangah nang tan bangzah ka cih leh, tan nih ka hon lam thei kei veng aw ci lai. Kei tan guk, amah tan nih tawh gawm leng tan giat ciang pha liam pan. Ahi hangin 92 kum ka pianthak ciangin ah Jesu ka sungah nungta ahih lam thei hing. Halleluiah. Halleluiah. Ka sungah Jesu nei ka hih manin ah lau het loin Topa nong makaih ding hi ci-in, Jesu makaihna sungah thalawp takin tuni dong Topa khekhap Topa nong zuisak zo hi. Jesu tawh tonkhawm ka hih manin Topa nong guaksuaksak het lo a, ka pawlpi ah khat veivei, lawmten khat veivei nek ding nei lo, khat veivei silh ding nei lo ci-in, kei a pen khat vei le pateh ne zel, khat vei le aipawl ne zel, khat vei le anbong ne zel, khat vei le maimang ne zel, khat vei le cikbal ne zel. A lam khat a lim lo kei bek ven ah, a hiang sum piak kul lo bilbil. Kei zi paina pen Eden huan hi gai mai liang ahi ve. Sum kul lo, pai leng muh zahzah kila thei. Hual maksa heuh hoih zaw sopsa bilbel in. Tua tawh kum 16 bang Topa nong ompih. Pasian in thupha hong pia nuam peuh le hong piak lah loh dan. Tunsung mim bang piangkim ciat a, guallai ni bang tangtua mawmaw cih la Topa nong sasak nawn loin, Pasian hehpihna tawh America kong tun tak ciangin ah, hih bangin ah ken pawlpi tuamtuam ah siang gen mahmah leng, ei mi hih zahta a om ding peuhmah um hethet lo kai ve. Kuaman la na pai ding uh hong vaikhak lam het lo na uh cianga, Sia Hang aw, kei va pai ning a ci bek khat zong na om lo lawmlawm in, hih lai santak pana dil a na dil mawk in ah. Ei mite Pasian hehpihna tawh na tam mahmah cianga tun kha guk ka cinna sungah tun maikal a ciah ding hi ta. Mangkang gamah pai lawmlawm liangguai Pasian hehpihna ka bat ei mite na kicing mahmah in ah, Mangkangte khat nangawn tawh na kiho man nai kei liang ve maw. Mangkangte tawh kiho man hethet lo banga kha guk tak hong bei in ah, tu dong bang ka lungnuam lo liang ahi ve. Ei mite vive tawh state 10 val bangah ei mi na na dim zihziah. Pasian in thupha hong pia sa lua mahmah Cingkhup le Ngambawmte leimongah a paipai leh, Cingkhupte khua Ngambawm a paipai leh Cingkhupte khua tungin ah, aw, i cia a it a ngaih teng a na om banga, leimong dongah i lenlen leh leimongah i it i ngaih teng khong na na tu lela maw? Sia En Cin Pau in ah, Mali ah UPC siapa Sia En Cin Pau in ah, America na ki-ut dan, Topa aw, ka dam sungah gam thumna non tut zawh kei petmah liang leh lah, ka tun zawh hethet kei liang leh, ka sih tak ciangin vantung bel cim man tei lel ding ka hih teh, a tawntung diaih teh, gam thumna USA tawm hong bang phot ning ka ci ci liang ahi. Tua zah a American a ki-ut. Sia Pau Khai in ah, American a ei mi omten thupha i ngah dan ci. Tonsim a i nek ngam loh Aizawl a vokno akno i puak tohtoh, i zuak tohtoh teng, koi lak na tawniam thei khang. America i tun tak ciangin i zi khe titta sungah a bakbakin nek theih lian dingin Topa non koihsak ci maw? Sia MV Pau No in ah, American ka tun leh guai, an sangin meh bekbek kizang zaw ci-in ah, a meh bekbek mah, sa bekbek mah ne gawp ning ka cih leh, ka tun tungin tagah nawi muh lua liang hi ding kiam ah, ne ne zo nawn peuhmah keng in ah, ka gil zong kial thei nawn mahmah ken. Ka ngaihsutsut ciangin American omte a hamphat dan, a huih lak mahmah vitamin om hi ci ing ci liang. Halleluiah. Halleluiah. Na khut lap deuh na mangngilh pahpah si tawh guai. I kikhop man ma banga nungtolh pahpah liangliang sawt thuak zo ding maw leh. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang munah nang khung fiufiau le libuang i ve cin. Pasian phat ding na khutte lawpsak in. Halleluiah. Halleluiah. Na tu na heite hong laihsak Topa tungah na khutte tawh phat in. Halleluiah. Halleluiah. Khamtung om lecin lo kuan ding, akbawm pua ding, seng pua ding. Tun na lo kuanna mawtaw in na sengin nang hong pua. I Pasian hoih nante sim zaw hi lo hi, ute naute. Tua ahih manin ah Pasian nei lo khawngin Zomite hong om maimai kei un. Ka sungah Jesu nungta hiam, nungta lo hiam, kisit pha in ah Jesu tawh tonkhawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu na neih taktak le na neih taktak loh na inn sungah kitel ding hi. Kei hong neite, kei hong itte ka hausa, ka inn dimin neih le lam ka pia ding cih Topan kamciam hi. Na thalawhsa tawh a hau dingin Topan hong kamciam lo hi. Na thalawhsa tawh a hau ding leng ki-et neu nai kei in ah. Kha khat a 1500 ngah. Inn kham 1500. Thuat kham 1500. Gopawng thau banga ngah liahliah, ngah zahzah, lawn khe ziahziah. Dollar in hong khangtosak lo dinga, Jesu bek hi i khantoh nading. Halleluiah. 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 Khamtung gamah i kawngah tuibuk thei om a, i ip sungah khaini bung om a, i khut in tu le hei tawi a, i liangko ah hakkol le namgui tawh kitatsat ngei lo a, tun Jesu in ah hong hehpih in, thupha ngah ka tanote, Pasian minam bup a, Pasian a a nei minamte ahih manin ci-in na hakkol hong lakkhiatsak in. Halleluiah. Halleluiah. Na khaini bungte, na tuibuk theite, na pangbawm, na ip sungte munah henphongte hong koihsak a, nang bang hangin manman lai-in, zongzong lai-in, zamzam lai ding? Zingsang na thawh ciangin, lo na kuan ding ciangin, Topa, akbawm pua a, seng pua a, tu le hei pua ding kim lai, mawtaw tawh nong kuansak hi, na hehpihna ka phat hi, ci thei buang ve. Zogam a kam lai-in ka ip sungte ah, ka kawngte ah khaini, tuibukte, zatepte, zabungte, meisahte om a, tun henphong vive nong koihsak hi, Topa, ci-in ah Pasian tawh kizom kik in. Halleluiah. Halleluiah. Kei bangin pen America ah han thotthot zong kul lo-in ah, vantung mite zom a, vantung mi nau zaw bang liang dia kong ngaihsut hi. Bang hiam cih leh, nisuah le nitum kihal hi mawk in, i omna lenkai hi e cih bangin i omna pen kaidang mahmah mawk. I omna nisuah le nitum in kihal ahih manin ah, Pasian tawh kilem lo van le na le ngaihsutte zam nawn loin, Lai Siangtho le henphongte a tawi liklek dingin ah, labute a tawi liklek dingin ah, Zomite Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na kawnga na tuibuk thei puaknate pai inla henphong siatsuk ziau in. Na ip a khaini bungte omna munah labute, Lai Siangtho bute guang inla, Pasian tawh kizom kik dingin, Pasian a nei minam dingin Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Kei bang America pen thupi sa mahmah in, vantung gam zom a kigen mah bangin ah, Mangpau bel thei lo khol kei sa bangin, America pen the world of paradise kici hi ci liang ahi. Leitungah paradise hi, vantung malepna mun hi. Nak hih takpi ven, zu lei khat nangawn kimawk kaplup thei lo. Sazukte, sakhite in bikha a vok an kuang tu zong neu. A sakhite un mawtaw kihta lo. I nuntakna kilamdan dan. Ei lamah sakhite mawtaw taih peuhmah om ngei lo. Taih man ding zong a om lo. Sakhi cih thadah i sakolte nangawnin mawtaw kihta a, kena lamkhang a zuan lum liang. Amau va sazuk sakhite nangawnin mawtaw nangawn khut nei le hon hawlsak nuam liang le kilawm. Kihta nawn lo. Hih bang gam nuamah Topa'n hong puak in ah, a senpi keng ci-a lipiai puai nuam lai. Inn deih lecin pia zong kul lo, kibat lak thei. Mawtaw deih lecin kibat lak thei, ka laisa ken pammaihsa, a vek bang kei guak in la nuam gai liang. Kawlgam a ko bat lak nuam leng pongpit siam lo a, kuamah hong pia nuam lo. Ei kua pongpit si ding bangmah la nei peuhmah lo. Zomite pen Pasian in naungek khoi-ah hong khoi hi vawh. Awnsukin an hong pia, lungsim kha lau loin ka hat nang, nong puaina liang ko tungah. I Pasian hoihnate simsim lecin, sim zawh loh liang ding i Topa hoih hi. Khutbetna tawh tua Topa hoihna pahtawi khawm ding hi. Kei bang American pai hi nai loin, a pai ding bek ka khua sungah teci na kipang ziahziah. Sia Hang in a neu tunga Pasian a it a pianthak pen tun Melikan i khua sungah a pai masa ding hi ei kici mite kiho ziahziah. Zong hi takpi mah ven, ka pianthak tunga ka laisai zu bang ka deih loh dan pen. Tedim ah Lamzang lam ka pa mah ka pa Thang Cin Sian Thang thei dih veu cin. Lawlipi khat le zip thum a nei. Ka beh sungah, ka khua sungah a nei pawl. Kei naupang khat ci kei vo, ka pa, ka innlak pate khempeuh le ka pa bangin kei pa mahmah ban mai et cih taka mai et. Ehem ci le bang e bang a ci latlat lia. Hei Zomite mi mai vil vang lak zong na sia. Tum vang lak leng bel. A inn ah ka hawh leh nang a piangthak maw Hang hon ci nilnel zeten in hi mah ing. Jesu neih le neih lo a kilamdan dan. Pai vingvengin ka nu San Mang San buhman ning hai khat suaksak. Heu neu ci maw, ne nuam keng. Ne veve o ci maw, ka deksa mangman hong vandaksak, ka kam ka sak, thunsuk. Pasian hehpihna tawh ei pen um bang na hisap loin, i thun peuhpeuh a lut na hisap loin, hih gong a geih no khat na om mawk. A geih hon theihna le khak theihna Topan personal a mi khatte khat ta non na pia hi ve. En bel ka lawmte na hong pia pia peuh ci mawk zeizaw hi ve. Aman hong nak piak lua kisa, ka deksa mah luai kei, ka kam ka sak kei, thun kei. Ahi hang hih taka honna le khakna personal a mi khatte khat ta Topan hong pia hi. Halleluiah. Ken khakcip kaih cianga a thun zahzah, bawkhia ziahziah, let ziahziah. Hong heh lua, na siapa zong hizah ka piak ne hi ci maw. Nu ei, ka siapa ne ahih leh ka siapa na pia hi vaw ci pah lian. Ken ne nuam lo. Hai khat va la, va suaksak leuleu, lipu tawh hel leuleu. Khuaizu nam vangvang liang hi. Hih a pualam pan ne in ci-a sidek taka hong api uh, hong pia uh. A nuai lam pan zong tua a gim a zak tak cianga ne taleng phamawh tuak lohna khata a duh tatphuaih hon khat hong kahto ahi ve. Ciltu zang kai dia kithawi. Ahi hang ka sungah a control Jesu Kha Siangtho om hi. Halleluiah. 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 Topa nong phal lo cih thei lua kaih cianga khakcip ne vet lo. Ka nek vet kei leh heh cih taka hong heh a, hong vel liang, hong vua liang takpi zonga thuak ngam sinsena kam leh a puanten deih taka singten in gakpha inah, inn sungah va pai inah, laibu hon khat hon la inah sabuai tungan koih in, hong velpa hong va pah liang dia ka ngaihsut leh na hi loin, inn nuai-a kudam sungah, kudawng sungah kunti ip za le siannan ip za ka koih om inah, amah la cil lo mahmah cia a kuli ding kuamah mu zo pak lo inah, nang hih teng tonsim a tuntoh nading tavuan la in ci kei, tavuan hong pia maw? Hai nih ka dawn loh mana pia zong saih kul lo a, sumbawlpa suak liang hi veng. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah dih hang. Halleluiah. Jesu a nei taktak tapidaw le daw lo kibang loin kilamdang ding hi. Halleluiah. I pu i pate inah tapidaw a suak cil inah, zukuang sakuangah tanuk vaksa phamawh tanu tuitakte na kinolhin na kikhen ziahziah uh hi. En tun picinna bang kek a ngaihsunin, kei maw tapidaw ka hi a, niangtui la ne thei, a vot pawl la ne thei peuh ci mawkmawk in, ne thei i gai mawkmawk hi ve. Ute naute, Jesu a nei taktak na hih leh tapidaw sit kingkeng, zim a zaw tui hel lo. Jesu tawh a kizom Zomite nong hih naknak le i minam le i gam in thupha ngah loh phamawh ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun kei bang Khamtung gamah Pasian kiphatphatin ka lawmte, ka lawmpa i lawmte Sente hong pai inah bang gen hiam cihleh, Khamtung gamah, Tedim gamah thupha na ngah dan ding uh, khuasung khat peuhmah pen inn hoih belbel, inn gol penpen, hih bang zumpi hiam ci leng dong leng, biakinn hi kici kha hi ci zen ai ve. Thupha i san dan ding. Tua biakinn sungah biakna vante khempeuh pen leitung bup pan kikaikhawm, biakinn hoih nono lam, a sungah biakpiakna van hoih nono. Tun Zogamah i biakinn sungte Pasian hehpihna tawh studio khan bang zihziah hi. Keyboard khawng om zihziah, bang khawng om zihziah. Tua tham loin Malaysia ka pai inah, Malaysia nitak nai 10in lokuan hong cei i sanggamte gim mahmah ding kawmkal inah hong kisilin lumpah ning ci loin, lupna kidenna loin, a non ne-in hong kizemin hong kithawi-in 11, 12 teh home cell hong pai pan. Ko Kawlgampa paite lah thugen khawng sau thei ka uh cianga nai 3 thum gen inah, nitak zingsang nai 3 dong kikhawm. Nai 3 teh ciah lupna tung, sun thapai-a nasem, zingsang nai 6 teh tho, nasep va kuan kik. Tua zah inah Zomite in Pasian kizong hi. America kong tun ciangin Florida paisuk masa in tai 100 le tai 80 a pha, Mongzua le Gunkhawm Kawlpi kikaltan a pha. Nai mawtaw a hat mahmah speed 80 val bang tawh a kipaina ah nai 1 le lang nai 2 sung bang hawlna mawtaw tawh home cell hong kipai ziahziah. Ka lai sai. America gamah hizah ta, Pasian kiphat a, Pasian kizong. Zomite na i om omna bang hanga Pasian mangngilh zanzan ding. Keima America gama teng hi lo inah kong pai ding bekbek zong nakpi takin ka khua minthang mahmah a pai hi nai lo, man nai lo a tulsu a cihte banga kigen ngeingai, van khak bang ka theih lohpi in honpi khat non na puak uh ei. Hampha kisa mahmah, ki-eng kisa mahmah, ki-eng nuamsa kisa mahmah. Tua ahih manin hih lai mun pan bang kitangsam hiam cih leh Pasian tawh i kizop kik thak ding sim lo dang om lo hi. Halleluiah. Na tate khawng a pil loh ding lau ken. Nak pil, kei bang a pil luat dinga Pasian a mangngilh ding lau zaw kai. Ut lecin, ut kei lecin, kum 5 zawh ciangin ah American passport tawi ding hi. American naingan ta suak ding hi teh. Ut zong ut kei zongin ah leitung bup i bongzaka Mangpau, American pau siam ding hi. Tua tegel tawh hong pusuak peuhmah leh Jesu a neih nak leh guak suak het het lo ding hi a ci ngam ing ken. Hei, Kawlgam passport khawngte san deldal in, a ni kat khempeuh lak pana kikihta khol lo pen hi ka cihna khat om ahi ve. Kuaman zahtak khol lo. Ahi hang Topa tawh tonkhawm peuh lecin America ah na taten passport hon tawi in, Mangpau hon thei in, Manglai hon thei leh leitung bup ah Pasian in Zomite a khanglosak dingin ah deih ahih manin ah hih lai munah Topa in hong puak hi ka ci ngam hi. Halleluiah. Ei pen hi thei leh hauhna tawh, zaletna tawh Pasian in hon sam khol lo hi. I pu i pate nak let lo mahmah hi. Ko Saizang ah Tuiphum pawlpi in ah Jubilee a lak kum in, hi lo, biakinn kong hon pawi tungtang in ah magazine kitho in ah, tua magazine bu ka et tak ciangin ah Saizang khua bekbek ah Colonel, Major, Wandok, Menzi tawm het het lo hi. Khamtung ci nai kei un, ko Saizang bekbek ah tawm lo. Ahi hangin ah a zaki kua khasia tuli laken na thuak mai ning in ah, Tua zahta a om ahih hangin ah tu dong pen Saizang ah hausa zum zong om nai lo hi. Ka cihnopna amau gensia nuam hi lo in ah, Pasian in zaletna le hauhna tawh hong sam masa lo a, upna le itna tawh Topa sap Zomi teltuamte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa in itna tawh hong sam hi. Tua ahih manin tuni-in ah tampi gen nawn ta kei leng, Jesu nei peuhpeuh lecin na nuntakna le na bangkua sung le i minam hong kilamdang ding hi. Neih le neih loh kilamdang hi. Zi neisa tengin na khut hong lam sin vua le. Lungdam ei, na kikik uh. Zi neih le neih loh kibang maw, kilamdang? Kibang khong na sak lai lai na zol lenlen nop le lem lo ding ahi ve. Kibang lo hi. Zi i neih tak ciangin ah i kitenteh nidanga i theih ngeingei khat, a gina hethet lo khat hi phial taleh i khua sungah, nungak zulhzau a minthang khat hi phial taleh, pasal hong neih takteh mi khempeuh in pakta. Mopawi nih na pai ngei na vua, mopawi sim ngei ten na khut hong lam sin vua le, pina tawh. Lungdam ei, mopawi in ah pai ngei buang. Mopawi tak ciangin ah zi nei ding i sap hong pai phei. Mo thak nu pen ka laisai numeite zong bel i ten zawh khawng teh, nang kon ngaih man hi kei e, ka tate ka ngaihsut man hi kei le ciah vang peuh bon ci mawkmawk zo. Tua bang khawng Zomi nupite na tamzat nawn kon. Ahih loh luat dan, pasal a deih dan. Pasal khat nei dia cih tak cianga tua mopawi bawl ni numeite kizem dan pen, pasal neih a lawp dan uh pen, leitung bupa puan gol bel a taw a bem bang bem cia sanga gol zaw ding. Kawm bek hi lo, sap hi zen lai ve. Tua tawh hong kizem ka le palh lanlan mah hong pai kei. A pasal neih lungdam lua kisa ka laisai. Tun monu le mopa hong pai vak ei cia konga hong suak tak cianga, hiah pulpit a siate in hong sap tak cianga, pasal neih a nuam dan hong pai phei bang cia zing khawnga lelopa del saisai liang pen sikha men mahmah bang tang ngam lo a, dawi thatha mah hong pai liang. Keyboardte bangin pahtawi lua kisa, mihing tektek takpi a khesik tawh kituak dinga deng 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 pahtawi hong pai phei. Mopuan hon silh mi khempeuh in muh nopsa, hoi koi ah monu, koi ah mei ta, koi ah ci, mi liangko teng phen ke ki-en. Amah a thupi hi lo. A pasal neih, a zi neih, a kinei ngei lo khat, khang khat a ding nei ahih cianga thupi kisa hi. Amah thupi hi lo. Mopuan bangzah ta silh hangin a sungkhua bombi sungten khua kikekna mel zong kithei lo. Kuaman a sungah puan hoih maw, hoih lo maw, kikek maw, khahpi khong vakvak maw, kuaman sitse lo. Pasal nei hi limlim ahih cianga nuai koi ah mei ta ci ki-en en ke. Hong kiletthat kei ta uh. Nupa pum khat hong suak. Numei khat in pasal khat a nei hi ta. Ka laisai numeite adin pasal a neih tak dan. Zingkhawng a i sanggam i tanau lai peuhmah lo cika lo thakhat zong hong kuan ngei, hong huh ngei, hong val khong huh ngei lai peuhmah lo. I nat i sat a i sanggam tengin hong buaipih napi in tua a kisai lopi khat, behdang phungdang khat hong tu ziauzuau mawk i bangkua sungah. An kuang khua zum lo taka hong tu bek tham lo a, innkuan sung teng sai gai nuam lai hi. Pasal neih zong man nei sa lawmlawm hi. Innkuan sung teng hong sai gai nuam tham lo a, a kitangsap khempeuh pasalte tungah ngen. Kei bang ka innkuanpih nu-in ah tua bang na ngenngen ding khawngte deih keng cia ka zawl len lai a ka gengen leh ken bangmah ngen het kei ning cici napi in ka ten zo cianga Hong ngaihmuan kuante khatvei beek ni khon puak ve ci thong. A khatvei puak leng lungkim ding na sak uh leh, tua ten zong ka muh ngei khat om ve peuh ci pheiphei hon ci pheiphei inah. Lungkim peuhmah nei ngei lo. Kei bang ka ute, ka neu tunga ka nute zah a hon vak hi napi in, ka ute bang peuhmah nikten khat zong leisak ngei lo. Leisak ngei lo lo liang kaih cianga nik min puan min khawng zong thei lo. Ka neu tua kipan mi piak peuh bang peuh. Hei naulaite lah, naulai tengin na khut hon lam sin vua leh. U bel lah ahi lo, nau bel lah ahi lo, naulai tengin. Lungdam ei. Ko naulaite hong kituam gen diak leh. I nu i pa non dawm lo khol phadiak ahi ve. I ute tawh kitawng leng, na u hi bang hanga a pau dawng na hiam ci maw? I naute tawh kitawng leng lah, na nau hi ba dawm lo ci maw? Ei a zaw gupna ding peuhmah lampi om thei lo. Puan thak khat deih leng lah, na u a siat ciangin a nang silh lel vak te ci maw? Tangtha kisawl khempeuh lah, a u bel la kuansak kei, a nau bel la kuansak kei, ei naulaite sita le phamawh kei ci bang kek a, ei naulaite tangtha khempeuh hong kuansak maw? Sakol cin ding, bawng cin ding, gan cin ding om le lah, ei naulaite mah hon lot mawk ahi ve. Tua ih ciah ko naulaite pen nu le pa suang tak a, nu lam suang khawng a kingeksak lo. Nautum belte banga la nuaknuak lo. Ka lungsim uh siangtho luai ve. Zi nei pasal dingte, nei dingte khawng bangin u bel le nau belte san naulai la leucin kisik hethet lo ding nai ve. Bang hang hiam cihleh, ko naulaite pen gup lohsa a khangkhia hinah kingeksakna diam lo. Tua zah khata ko naulaite khawng pen Pasian in zong hon nakzat mahmah thei bilbel hi e. U belte khawng pasal nei inah a nu lam suangin tua bang nong ci uh leh kei zong singeng suangengpa piang hi keng. Nu le pa nei hing ci pahpah mawk ahi ve. Nau belte leuleu in pasal nei leuleu le kah suang inah kap pahpah, nuak pahpah. Ko naulaite bel a na khempeuh kifit mahmah lel. Halleluiah. I cihnopna ah tua ang kiten uh tak cianga kei bang ka lawmnu lah naulai, kei lah naulai, kituak mahmah. Ka nu lam uh bang hia kuih kuah, lunghihmawh kul lo ahi ve. Ka mailam bek uh nawn. Nik deih ing ci maw? Bang nik deih na hia, bang puak ding ka hia ka cih leh, Bibel le teli ka ton ci thong. Ken Bibel le teli ka ton la ka suah ka khana thei vet lo. Mawtaw van mahmah ei ta bang ei ta ci liang ka thei mahmah lo. Kizemna khon vai kha leh Coca-Cola le sipiling song cih khawng mah bang mah. Ei theih namte i khuak in daih vet lo. A kisapna teng khempeuh ei saih ding hi maw? Kei bang phaipi hinah ka zi pen gualnam aih cianga, hih gualnam numei khat a bang cia ama kisapna teng kei support dinga om lai zang ei te cih khawng ngaihsunsun kai ve. A kisapna teng i lupna tung khawng peuh lum ngen ngan mawk khawng ka ngaihsut teh, nuai ka sanggamte tawh ka lup khawng, ka ute, ka u numeite kikala ka lup lai khawng ka phawk cianga, nu hiam midang khat hong kintek bawlna e peuh lum ngam sesa vio cin lamdang sa maw e, nupa hi buang i lo kiam peuh cin phawk kik inah. Numei ten pasal a neih pen a thupit mahmah dan, tua a manawh innkuante lakah amah pen mo thak mi thak belbel hi napi in, tua sungah khempeuh Zomite ba taktak ci leng i theih loh khat thusim gige, numeite in inn luah hi. Tuna zenzenin kei ka nupa un Pasian piaksa ta li nei. Kei ka zi si leh ken zi kik nei leng ka tapa in inn luah dina kei ka inn tuan kul ahi ve. Ahi hanga numei in inn a luah dan, kei si leng ka zi pen in pasal kik la nei vengvang liang lo ding aih cianga thangopi bang liang aih kei leh aman inn luah di mawk ahi ve. Pasalte inn tuana zi kik tawh buai, numeite pen buai nawn vet lo, a tate khan ngakin inn luah zaw mawk ahi ve. Ka cih nopna in ah, numei khat in pasal khat, Zomite a gin a het lo lai, kawi khat zong a thei lo khat pasal a a neih nangawn a nuntakna tavuan kila ahih leh, Jesu nei taktak lecin na nuntakna Topan tavuan la ding hi. Halleluiah. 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 Numeite cikmah theih ngei lo in a hong mo thak innkuan behlap khat dan hi lel napi in, a lamdandan ei pasalte zong i sanggamte bangin gensia le i zi gum in heh liang hi viang. A taktak ci leng a kisai vet lo a ve, i sanggamte tawh i lai kizom hi ve. Bang hiam cih leh pasal khat nei, a i ngei lo khat nei thak ahih manin a nuntakna kilamdang in, a pasal in ah a nuntakna tavuan la hi. Ei Zomite diakdiak bang pen inn ngak teng bang teng nupite sisakin pasal in vak cih takah kivak hi. Inn nasep ahih leh numeite tavuan. Inn le lo ding, nuntak nading, an zon ding khempeuh pen pasalte tavuan. Hi pah tu ciangin a no mang dan in ah numei tawh pasal tawh cih mel om loin, Malaysia ka pai bangin ah Zomi nupite in ah bombi sungte in zung nih ciacia ding khong na teng geigai in, kawng ga kei ta bombi ei ta cih liang phial a om in ah, na nuntakna kilumlet gawp hi. Ahi hang Jesu a nei taktakte, numei khat in pasal a neihte a nuntakna khempeuh tavuan la in, a lu pan a taw dong a kituam mah bangin, Jesu in Zomite Pasian a a nei mimal taktak na hih leh hong tuam ding hi. Na kisapnate hong sik ding hi. Teci ka pan theih zel. Singapore ah kei theih ciangciangah ken mi lai mi taden en thei lo ka hih cianga, Singapore ah Tonzangte Sia Thawn a ci tanu kum 15, 16 ding khawng nungak no khat, Mangpau siam lo mahmah ahih manin ah Singapore airport ah a nawngsa dingin ah kiteel hi. Georgia State bup ah Buanlite numei no khat mah, a tan 5 kum in ah khatna State bup a la in ah White House ah kumpipa kudai in a khut tung panin pahtawina pia hi. Khatvei ah CMBC pana kha 6 zong pha nai lo ding a hong tung CMBC ah siamah nu, Tarawan nu, Piala nu pen Texas ah ka tun uh tak ciangin ah thu ngen khawm ve ning e, no zaw tung cil ka cih leh, thunget ding zaw i man lungdam hon kohpih un ci, bang lungdam ko ding hia ka cih leh, ka inn veng uh a Mangkangte in ah ka tun un cikmah kithei ngei het lo kim lai, mawtaw khat hong pia ci maw. Pasian in hih nuam peuh le hih lah nei het loin Zomite mitnauta banga hong en cikah thupha hong pia nuam i Topa hi ci-in ka phawk hi. Tua ahih manin America na om ta leng, Zogam om ta leng, Pasian mah nambat khatna ci Zomite hi ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Na bangkua sungah Jesu lian bel ta hen. I minam bup ah Jesu lian bel ta hen. Na mimal sungah Jesu lian bel ta hen. Tua Jesu pahtawi in khut bengin awng ziahziah in Topa phat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tun Khamtung gamah Pasian in thupha hong pia in Zomite zingkhawnga tui tawh khuathunga inn buk mualpi pen ko khua bangin a kihta mahmah dawimangpi om ci-in la bang phuah in, inn buk mualpi Mangi lian aw, Tongsan muanhuai gal kidon aw, Tongsan muanhuai gal kidon aw, a vai leng tuanna lawmsang ci-in Aizawl zong panin ah tua inn buk kimu hi. Tua laitakah ka khuapiten zong a muai a maw hi a tui tawh kaptel, ko khua kim tengin ah vutbuak kim, kawilam kim tengin zawhngeu kang khat om in ah tua inn buk ah a mu peuhpeuh si ci. A tua a mu a, a mu peuhpeuh si ahih leh a kuan hong gen peuhmah hiam zong kithei lo. Tua za ka lipkhap mahmah uh hi napi-in tun Zogamah Tua inn buk mual nidanga dawi hangkau a hong omna i lipkhap mahmahna munah, tua maiku taua henphongte i a taua a khuampi mate, a tanphan khuampi kiphut inah, tua phut dingin Kawlte in hong ih loin, Muizawl ah Pa Piang Mang Piang kanta laih lasakin, Tedim ah a sungpa, a sanggampa, a makpa, a sanggampa pasal, kei sanggamte Lawibual ah Khai Mang tawh a niunah semin tun Zo kuan inah um in. Tua bang peuhmah zo mawk le pen Kawlgamah, Khamtung gamah, tua henphongte inah Kawlgam sumah 1500 bek man ding ci takpi mawk ahi. Ka khuapite bangin guai, dollar lai liang lo a, Kawlgam sum takpi a phongin 1500 a mat leh ka vok ka ak ka kel nangawn a ding leisak zo vang ci liang. Le tua zahta ding banga mang ding na hia a cih leh, hi lo, phong kisam mahmah, banga zat sawm na hia a cih, ci-inah, hi lo, phong hih leng phaitam ah awng buk a i pai nop cianga khat i tuak mahmah zong nuam kei, na man nai nam kei zong hong pai nuam ing cih bekin i zang zong ci mawk liang. Na khempeuh ah Pasian in Zogam thupha tun Kawlgamah huanthan khempeuh pen khasum teng khat a kipan. Taiyanta tawngpaw ta ahih nak leh teng khat le 30000 a kipan. A lamdang dan. Kawl kumpite khawng pen huatsa in a gen siasia kei un, kei bangin thu ngetsaksak in ah hong khauh semsem hen la. Tua gitloh bang uh kei bang hong dikkhial ding a lau liang. Thu ngetsaksak ding hong gilo semsem ding in ah hong la ziahziah ding, ko Zogam a om lai teng zong Mali khawng pan a lom a tang a zuk khat hong kisua hong tung mang lai ding. Hong dikkhial ding bang kei a lau liang kai. Pasian in thupha hong piak nop tak ciangin ah tuat ve vua, hoihtakin ah Kawlgam bup a huanthan khempeuh teng khat a kipan a, khamtung mite tawngpaw tate ahih nak leh teng khat le 30000 a kipan ahih manin, khamtung mite maipha hong pia i Pasian hi. Khutbetna tawh Topa muak taksa in. Halleluiah. Halleluiah. Tua zah in ah kumpi in ah maipha hong pia in. Paunak Lai Siangtho sungah kumpipa nangawn pen lo laza lo neipa in ah lo tui a heisuk a heitoh bangin Topa Pasian in kumpipa a hei hi ci le lai. Pawlkhatte in Topa in hei ahih ciangah Zomite hih zahta tung. Pawlkhatte in refugee hi uh teh ci. Kei tu tung bang den ah i bang ai ah i kim ministry te in ah gen gen in ah kei zong thugen ding khat in hong ki-in ka lungdam. Ang ken ka lungsim bang hiam cih leh, refugee te mawh sut ding ahih leh sut kei ta peuh un a ci. I mawhna om lo hi a ci, ken teci a pang. Bang hanga mawhna om lo sa ka hiam cih leh, pawlkhatte in ka naseppih sia tampi takte in refugee te zuau thu kumpi gen sia tawh American tung hi uh teh ci, nang lau in a kisik nuamte hong kisik un ci, ki-apna bang kisam liangin amah nang kap liang, ken pam mah zong sa mahmah. Pawlkhatte in mawtaw hawlkhial in nu aw, nu aw ci, khe suikhial leh ka kumpi gen siat khak ci kisuang liang. Kisuanna ui limit mul dawn cia zong om lo. Bang hanga om lo hiam cih leh, Mizo gamah kum 10 om lecin license card ngah dinga, antang ngah dinga, buhfai ngah dinga, dailuah ngah dinga, khawnval tui ngah lai ding hi teh. Khamtungah i pianna leitangah kum bangzah in bangzah na ngah hi. Bezah mah le khamtung mawtaw bangmah kingah lo. Zangkung i khuapi a teng ve vua. Hiah nuzente pawl khawng kum 10 val, kum 20, kum 30 phial teng ding. Zangkung i khuapi ahi hangin kum 10 val a tengte nangawnin ehsa zian tai lai. Ngalzangah vanlengkuan nang Saizang pang pai naih teh, vanlengkuan a kizik nai nam, vanleng a tu nai nam ci Facebook bangah Singapore ka pai in ka et leh nih vei tu khin hi kici liang. Vanleng kuan kizik lopi in bangci tuk peuhmah ding. Mongzua le Kawlpi kikal nangawn kattaya on sung nai lo a, guahzu le Mandalay nangawn a kipai thei lo a hong kikoihte. Vanleng kuan hon zik nuam hi peuhmah loin, census i hun in ah Falam, Khalkha, Tedim i kithutuak ding lau lua ahih manin ah vanleng kuan hon pia nuam ung, koi pen ahih ding nei vuam ci-in ah, en ko kiangah hon hi un ci tek ding in ah, uino taltuah bah kisutuah ding, kitaltuah ding, kitawng ding a deih man. Na thuak zah zong na theih lohpi. Hik tam lua thak lo a cih banga om mema in ah, kam khat khial lecin galkapte in hong sat hi na cih nangawn nu ci a si pah mang pah dia kingaihsun. Thei lo hon sa lua liang ahih cianga Pasian in tentan zong hon pia loin America in a lom a tanga hon puak vet hi vaw. Kei baleng, Topa baleng khamtungah cuisian hon pia phot buang ding kai ve. Hih lai a kua man thei lo. Hiah palianpite, khuapite mai ci veng aw, a mi thei keng thukan ding baleh no na thukhel pil kon la, non maisak un la. Ei mi nupite khat bangin bangmah thei lo lua kisa America na tunteh. Guai, nai huanhuan mek ding na ci, mek ding leng nambat bangzah teng tawh kituak ai a ci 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 lian. Bangmah peuhmah kithei lo. Theihte theih lohte kisai lo. Rocket bawlpa zong America teng. Nang nai huanhuan nambat bangzah tawh kituak cia a thei lo nangawn America na teng, na tenna leitang kibang lel. Halleluiah. Halleluiah. Amah zong buhsih ne aksa ne, nang zong buhsih ne aksa ne, bang kilamdang tuan. Pawlkhatte Zomite Topa in hon lamto nai kei ci, sam lai ci ci. Ken pen i hih zah valin Topa in hong lamto sa lua kai. Halleluiah. Halleluiah. Tutung bang peuhmah thong pen Zomite khat khualzin ding, America in pai ding. Zogam ah kei bangci nuntak peuhmah, American gam ah kei koici, koi a phia koi sai peuhmah ding ci-a lungkham a si dektak kaih kim lai. Hia palianpi in tha ngaih ci mawkmawk, state 10 val an pua lengleng. Ka vakna peuh van puak kawikawi. Kumpipa khual a zin zongin ahi zah valin kibawl kei vak, halleluiah. Ka tunna peuh in la aktu zaktak cih bek hi lo ka lai. Zan nung nipi bang ka zin nu in ah, an na ne na um, ne kei vak ung, na huan vet ken ci. Tua leh niangtui peuh bang peuh na ne ziau lel vaw le ci hon vak ciang. Ka lu, ka lu leh balpum thum leh aktui tang sagih tazisa ne suk ziau. A na nek ngap lo hi lai. Ngap khopkhop a ka nek uh tua teng gai ningniang in ah. Nuam mahmah lel hi lo maw i American pen. Bang hangin Pasian kiangah thadah ding, bang hangah zu sung sa sungah kidiah ding Zomite. Puak lak henla na mit, na bilte kihong henla, Jesu tawh thakin kizom kik inla, na sungah Jesu bek i tang cian vom ta in. Topa dingin nungta ding hi hang. Halleluiah. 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 Pasian in America hong puakna pen bang deihna hong puak hiam ci-in na ngaihsun hiam? Topa in hong na puak lua kisa kei bang. Khatvei ah Mexico ah ka pai uh leh, Mexico ah ka khuapite, U Thang Khua Lian, U Lian, apartment ah om in ah amah a inn kim kawt ah ken bel sim thei khol keng in certificate kisuang zihziah. Hihte bang ahi a ka cih leh, naupangte i letmat a ngah hi. Amau zong a tan 8 kum in ah bangzah na heuh lai hiam aw, White House a pahtawina a va ngah hi ven ci se ahi ve. Nu ei, Zomite zah a Pasian in thupha hong pia maw? A nu a pa pattah theih ding leh bangmah peuhmah lo. A nu bang peuhmah pen Kawlpi zong a pai ngei lo, Tedim zong a pai a kisim thei ding. Zangkong pan a dai le ka len ciang a koi tak ka tun cih peuhmah a thei lo. Thei lo sa lua liang ahih ciang a palikte in apartment a khan nambat dong ciang puak in ah, tua tak a tunte zong man thei nai lo lai-in a nungah a nau puak in, nu, om a ka pa a cih leh nu a tung hi vak hang maw taw a ci pan liang. Tua ciang nangawn, tate nangawn kumpipa khut tung pan pahtawina a ngah khop ding in ah Topa in hong lamto hi. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 Zogam bangah pen thupi mahmah ka sak. Sia Khual gengen mah bangin ah zawngtah bang hoih mahmah. Mizoten duh cihtaka duhin Pasian nasep dan amau a duh mahmahte gama kung sih pahpah. Lamdang gah kuan ding cileh a langkeu cih banga kung sih pahpah. Ei bel duh lo khol loin ai-ah ei huana hoih mahmah bawk kai zihziah. Aktui tang khatin 150 man hi. Zawngtah gap khatin 180, 200 man hi. Lawh kul lo hi lai. Tamu pan a lo ding hong pai. I nupite bang Kawlpau thei lo pipi a, a gei pana Kawlte kiangah, en in, hih singkung bangzah kum khat ai ding, kung khat pen teng thum thum, teng li li kipia. Kei bangin ka kha mit tawh ka etteh zawngtah bom kai zihziahte bang pen aktui tang kai ziahzuah banga mu liang kai. Ka kongpa unah vungen a cih inah, aktui bek hi kei in Sia Hang aw, nang neu muh laite cin, amau a kung guk bang hin kung khat pen teng thum banga ahih cianga, teng 20 kimkim ngaih cianga motorcycle sen cycle lei ziahziah. Sia Hang aw, na gengen ciangin ka zawngtahte bang tungah sen cycle vive a gah lemlam bangin ken mu ing e ci liang. Zawngtah nangawn Pasian in thupha pia leh hautah suaksak thei hi. Khut bengin Topa pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah. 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 Ni khat nite Topan thupha in pia vanglak leh Khamtung gam bangah tu laitaka Mangkangten zatui a thoh a hoih mahmah cih Nattunza bang pen Kulukutte taihfaihte, tuate khong bang pen ne leng kei bang Nattun mun inah ka nek hang za a za dam lian lo kai ve. I tha bei kithuak thei lo. Tua Sakhamtung pa a piang kuamah phawk nai lo a hoih zaw bang om hiam cih leh Nattun a dam thei lo. Guah thuak le a tun kik, gim le a tun kik. A thok kik pahpah ni lo, a dam thei lo, a mit piat thei lote pen tua taihfaih Mangkang kipilsakte hi zatui a kibuptuah hong khia dinah amau hi bawl zatui teng pai zezen ding. Tua sungah Zogam zatui bang hoih hiam cih leh namsia hen phitphet ding. Tua namsia pen taihfaihte sungah hen sukinah valh suk lecin Nattun pen za a za dam lian. Mangkangte bangin thei vanglak le bel tua pen kongciana deih mahmah dinah, namsia leitung bupa zong dinah, Zogam a tam bel hi ci dinah, Zogam mah tam bel a hong mu dinah, hong kaikhawm dinah. Dollar tampipi zong man thei lah lo hi a ci kai. Ni khat ni tang zon mel zong theih lo hi. Ui sin kha khawng pen Nattun dam lian. Kawlte khon bangmah thei lo, ui khawngte bangmah sim lo. Kei bang tua khawng ka ngaihsut teh, aw, ni khat ni teh Cikpi bang pen Singapore la pai zing, Malaysia pai zing, tun America hong pai zing. Cikpi peuhmah hamza nai lo kai ve. Ei gam bek a om maw kai ve. Bangmah i sim loh cikpi nangawn AIDS, HIV dam hi ci mawk le Topan zang mawk le Zomite kiangah hong kizong dinah cikpi khatin dollar bangzah man ding. Gitta khatin dangka san pek khat pek nih man hi. Noten bangzah man nei vua? Pasian in man nei hong sa mahmah ahih manin na nuntakna a man neih lam phawk inla Jesu tawh kizom kik in. Halleluiah. Pasian a nei innkuan le mimalte hi ding hi hang. Mi neih teng i zakna teng tawh lungkim mawkmawk lo ding hi hang. Tuni-in ah hong ki-apsak taktak nuam ing. Jesu a nei taktak na hih leh na nuntakna le na bangkua hong kikhel ding hi. I minam bupin hong kikhel ding a, thupha ngah ding hi hang. Thupha hong pia nuam peuh leh Pasian in i gam i leitang zong thupha hong pia thei, nang zong thupha hong pia thei. Na khasum tawh bang hanga khangto ding? Dena ka cih bang, 1500 ngah, 1500 pai. Cikte khangto ding. Jesu in hong domto thei hi. Halleluiah. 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 Tu laitak bang hi thei leh kei ut ah, Zomite khawng na kitawngtawng kei leu cin ah, na kilem leu cin ah, leitang golpi khawng na na lei ding. Lai Siangtho a tangtun le leitung la kilem semsem khol kei vakin, kidodo, kikapkap, kitawngtawng lel vakin ah, tua ciangin ah American-te mah hong kimuang pen dingin ah hong kizuan, hong kibel ding ahi ve. Tu laitak a leitang le inn mun khawngte teng khat a kingah thei, teng khat le lang a kingah thei ka neih het het kei ah, dollar teng khat pen tam het lo hi. Zangkung ah inn lei nuam lecin dollar teng nih teng thum man loin ah longchin inn ngah lo ding hi teh. Tu bangin ah apartment khawm lecin sum piak hi lel hi ven, inn la lecin zong piak hi lel hi ven, bang kilamdang a la buang ve vua. Kama bak a bak zawh loh liang a om ding tawh kibang hon sa mai kai ve. Kei bang a om hi peuhmah leng, om thei peuhmah leng pen inn la ding. Kum 15, kum 20 khawng a phak tak ciang a tua inn zuak kik ding. Tua inn zuak man tawh datsi sai khawng khat neng bang neng, an sai khawng, satu sai neng khawng phuan phiuphiau ding ah, inn khat la kik ding, tua takah om phiuphiau lel ding. Tua hi kei leh cik ciangin a sum zian bang nei peuhmah mawk ding. Tua banga i ding ah leitang khawng na nei zihziah dingin, Lai Siangtho sang khawng, biakinn khawng na lam zihziah dingin ah. Halleluiah. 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 Zukham khawng a kuai ngengngang lo dingin ah. Khaini muam, tuibuk muam khawng peuh ah om ngengngang lo dingin ah. Vision thak nei ding. Halleluiah. Halleluiah. Hi thei leh ko laitan nei lo pawl bang hong sam dingin ah. Leven bekbek, sia bekbek, doctor bekbek khawng na mawk sapsap lo ding. Ko khamtung gam a an duh gilkial a mitkil khawng a kingeungau liangte khawng hong sam dingin ah, hih laitak pan a tua na leitang leina khawng a keel khawng khawi ding, bawng khawng na khawi dingin ah, tua bawng khawi ding, keel khawi ding khawng sam zihziah dingin, keel nawi, bawng nawi khawng thoh ziahziah ding, a khesia khesia thoh ziahziah ding. Mangkangte, mangvomte nangawnin Zomite company ah nasep nuam a hong tansi ding. Interview dingin ah Zopau bang, Tedim pau bang theih kei leh letkhan lo ding, deih lo lai ding. Ei mi vive phe lamlam ding, ken uk mahmah veng aw, piang zo lo ding hi ve aw. State 10 val ka vakna Pasian in thupha pia, Mangkangten tun ta nih le thum val nei ngam lo. Ei mite pen Topa thupha ahih dan, ta pen giat giat sawm sawm. Ta nei zihziah, home cell zong hoih taka kibawl thei lo. A kop luak tung banga ku zaizai. Hih zah a pung maw, lungdam huai sia ci leng, a nupite, inn nupite en leng a veka gai zeizai lai. Ni khat nite Topan thupha hong piak mahmah leh Americante gam a luah takpi din zong Topan piangsak thei hi. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ding. Pasian khut sung bek a om hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian khut sung bek a om hi. Topa nih thei lua hi. Tua ahih manin na nuntakna Jesu sungah nungtasak inla, thu dangdang zu le sa lakah, na hoih lote lakah na nuntakna mangthangsak nawn ken. Kikhel huai hi. Topan thupha hong pia ta hen. Ko American pai ding kong cih bek un zong, i form fill up bekbek zong a pen guai. American nisuah le nitum kilamdang buang aih te guai. I tuibuk khawng, i zu khawng bang kengkeng nawn buang ding hi a. Nisuah le nitum a kikhai. Kei bang peuhmah thong American a pai hi nai lo, pai ding bekbek a form hong confirm takteh, ka min pen Kham Suan Hang kici pen lumlet in Hang Kham Suan ci viavua lian. American pai ding bekbek i min nangawn lumlet. June kha ni 4 ni a Zangkong Mengala dong vanleng kuan pana kong lenkhiat pen zingsang nai 10, nai 9 le nai 10 kikal pawl a ka len uh pen Singapore pana tawlnga in nai 5 sung bang ni hong tum. Lengkik in Hong Kong ah khua hong zan. Leng in San Francisco hong tung in ah khua hong vak kik. Zangkong Mengala dong pana June kha ni 4 ni a kong pai pen a kikal ah zan khat tam in San Francisco kong tun takteh a kikal zan khat pha napi in June kha ni 4 ni mah na hi maw? Tua zan khat teng kuan delete hiam thei lo. Topa na a sep taktak ciangin mitphiat kikalin nuntakna lumletin leitung kimkotsak thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka khuapite khat bang hi a, ok, city ah ka pano tate khat bang ka gen leh, hih mahmah lo kei bang maw, nang phadiakin Malipa ka len uh cianga Hong Kong vanleng kuan ka tuk tak uh teh, lawmten na mai-ate bek en in ci ka et leh, thei mahmah nawn lo, ka mai-ate mangsak mawk ka hih cianga, kei vanleng kilaih nading koi lai cih thei vet loin ka khuadakdak ka khuadet leh lah vanleng pen tam lua, bawng hon banga bok temtam ci. Ka lungkham luan, kei tuan nading koi thei cih thei lo, no banga thu ngen thei lo lai, thu gen thei lo lai ka hih cianga, a Mangpau lah ak nek khop zong thei lo ka hih cianga, cimawh lua liangin neu lai-ah ka thankik aisa nong suak ci zezen a, ka khut tungah cil nuh inah, thankik aw, ka pai nading non theihsak kei leh na nu om thei, na pa om thei in sukthapsak ding ci-in theksa in ka satsuk leh, ka cil lenna lianah ka pai leh tuak lian bilbel ing ci liang. Bang ahi-a i kisak theih nading a om peuhmah pen, bangmah thei lo, laikawi khat thei lote mah i Pasian in pattah ngap inah America hong puak hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna kikhel ding hi. Thupha a ngah mimalte hi ding hanga, Pasian a nei mimalte hi ding hanga, thupha a ngah mimalte hi ding hi a. I vekpi tana ding Topan thupha hong pia ta hen. I vekin dingto in, angla zah ka pom, aman kei hong len, vanglianpan hong len. Zan ni tuni ah kikhel loin cih Topa min phatna nei khawm ni. Anglai-ah ka pom, aman kei hong len, vanglianpan hong kem, zan ni tuni a tawntung Topa in zingvai hong hawm a, Topa ka khuavak hong hi ta. Sam bang zalna peuh vanlau khan hong kem, lungkham huihkhi le tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang phut ding. Topa na min kong pahtawi hi. Na bang a dang Pasian om lo, na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luan hi. Te nang hong phat zen, sam bang zalna peuh, sam bang zalna peuh vanlau khan hong kem, lungkham huihkhi le tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang phut. I khut khutte lamtangin Topa na min kong phat hi. Topa na min kong pahtawi hi. Halleluiah. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luan hi. Te nang hong phat, Topa na min kong pahtawi hi. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luan hi. Te nang hong phat zel. I minam hong lamto ding, i mimal hong lamto ding Jesu bek hi. Topa aw, nang mahmah hong kisam pha ing. Ka innkuan sungah hong luah in, ka minam sungah hong luah in, ka mimal sungah, ka sungah hong luah in ci-in ah, Jesu i itna zahzah, i muanna zahzah, i upna zahzah in i omna tek panin i khutte lamto in ki-apin thungetna nei khawm ni. Halleluiah, amen, halleluiah. Halleluiah. Nang loin maw Topa, nang tawh loin maw Topa. Halleluiah. Ka minam hong domsang ding nangmah bek na hi Topa. Oh, Jesu aw, nang loin maw Topa. Halleluiah. Nangmah bek hong lunggulh ung ei Topa. Oh, Jesu aw, nang tawh loin maw Topa. Halleluiah. Oh, Jesu aw, na min lian ei, na min lun ei Topa. Halleluiah. Hih leitung ka khualzinna uh hong tonpih inla hong nusia ken Topa. Zomite hong lamto Topa nangmah na hi Topa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Pilna siamna tawh kilamto zo kei ung Topa. Amen. Halleluiah. Oh Jesu aw, nangmah hong liansak ung Topa. Amen. Halleluiah. Ka khualzinna hih leitung a nong tonpih, hong khah ngei lo itna khut tawh nong len a, ka lampi sau suk le to a, lungkhamna huihpi nong nawk ciang, kei nong itna hoihna aw nem ka za. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksak, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet beidongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Aw Topa aw, halleluiah. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksak, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet beidongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Ka khualzinna hih leitung a nong tonpih, ka khualzinna hih leitung a nong tonpih, hong khah ngei lo itna khut tawh nong len a, nau suk le to a, lungkhamna huihpi nong nawk ciang, nong ompihna lamna aw nem ka za. Halleluiah, khutte lamtak, aw Topa aw. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Halleluiah. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Zomite hong makaih Topa kiang, aw Topa aw, khatvei lai. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Ute naute, mitsi in ah i Topa hong itna le a aw nem khatvei lungngai khawm lai ding hi hang. Zomite mangthang dingin Topa in hong phal lo a, minam dangte Kawlte khut sung panin ah hong honkhia in, deidanna a om lo leitang tung panin Topa in hong phatthah nuamin hong kithawi ta hi. America-te pilna le hauhna thuphate tawh leitungah a khanglosak kik dingin ah Zomi nang le kei Topa in hong zang nuam kik ta hi. Topa hiah om ing, kei zong zang in. Topa hiah om ing, kei zong zang in ci-a kiphalna lungtang le Pasian adingin a nungta nuamte in tuni-in ah Topa kiang zuanin ki-ap ding hi hang. Topa in i tuibuk theitunnate ah computer hong koihsak a, i khaini muamna i koihnate ah, i pangbawmte ah Topa in handphone-te hong koihsak khin zo ta hi. Akbawm pua nawn loin mawtaw in ei lo kuan dingin hong pua ta a, i nuntakna hong laihsak i Topa hangin, Topa aw, nang adingin nungta nuam ing. Na bawlnate kiciangtan lo hi. Ka tu ka ta, ka suan ka khak, ka gui ka zamte hong zatsak inla, thupha hong pia in ci-in lunggulhna le kiphalna takpi a neite, na dip tungah na vei le na tak khut na nga inla, Topa kiangah ki-apin Kha Siangtho samin ah i vekin khatvei thu ngen khawm kik ding hi hang. Halleluiah, amen, halleluiah. Ki-ap unla thu ngen un. I Topa kiang zuan un, Topa in na lamdang sem hi. I Pasian in hong nusia lo hi Zomite. Halleluiah. Nang thupha hong pia nuamin hong ngak hi Topa in. Hong lamto nuam hi Topa hi. Halleluiah. Oh, vanglian ka Pa Pasian, na min siangtho in thupha ngah ta hen. Hong ngai ung ei Topa. Halleluiah. Hih leitung tomno khat ka nuntakna sungah Zomite na mit nauta bang hong kem a, hong nusia ngei lo ka Pasian, lungdam ung Topa. Halleluiah. Mipil misiam hong piangsak inla, oh, mihau milian hong piangsak inla. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, hih leitungah haksatnate paisanin nong ompih. Ute naute, tu zawh kum 5 le kum 10 kikal hun tomno khat sungah Topa nong ompih hi. Topa nong hopih hi. Zomite sung panin ah hotel lianpipi a lam zo om ding hi Topa in ci hi. Amen. Lai Siangtho sang lianpi a nei zong om ding hi Topa in ci hi. Amen. Pawlpi lianpipi a nei zong om ding hi Topa in ci hi. Amen. Datsi sai lianpipi a nei zong om ding hi Topa in ci hi. Amen. Khatvei i tawp nadingin i khutte lamto kik in, aw Topa aw, nang na hoih hi ci-in hih la tawh Topa pahtawi khawm in. Hun kempa hong kahto in ah ama khupna tawh i hunte hial ding hi hang. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka pangkim a, ka lawm hoih pen ahi. Ka khualzinna i leitungah, ka khualzinna i leitungah nong tonpih, nong khah ngei lo, itna khut tawh nong len a, ka lampi sang suk le to a, lungkhamna huihpi nong nawk a, kei nong itna, itna aw nem ka za. Aw Topa aw, i lungsim khempeuh tawh khatvei lai. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Amen. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a, ka lawm hoih pen ahi. Topa Pasian, nangman thupha hong pia in, tunin biakpiakna sungah a lamdang takin tuni-in ah Topa nangma kiang panin ka zak kong kammalte nong zaksak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Aw Topa Pasian, tunin na tapa Sia Hang nuntakna zangin, tunin hih thute nong pulaksakna in, a pulak le hong deihsakna thute le Topa Pasian thu um mimal ka nuntakna sung uah hong poh in hong palhkhia ngiat ta hen. Amen. Ka nuntaknate uh a thakin kikhel in ah, aw, ka zat uh van hoih lo, na hoih lote nusia in nangma minthan nangin ka nuntakna siangtho takin hong zang ta in. Aw Topa Pasian, lungdam ung, tunin biakpiakna nong zawhpih ciangin pawlpi nong piak a ngel uh Topa vaihawmna ahi Topa nek le dawnte maingat ung. Nangma minthanna, nangma kiang pan hong pai cidamna thahatna hi ngiat ta hen. Nangma sungah lungnop suahtakna hi henla, pumkhat sakhat nangma sungah damna thak ka muhna uh suak ngiat ta hen. Tuni-in hong kikhawm thu um mimal note khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna, kipawl theihna, nopsakna in tu le tawntungin note tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei.